Doe Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i òf selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes k'e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia! Awe mi ta gane! Loto loto loto! Despi gana! Loto loto loto! Weganan di Corsou! Loto loto! Cu loto di dia! Loto loto loto! Zodiac Big Four! Loto loto! Instacash! Loto loto loto! Ban gane! Loto cinco! Ban cue! Catochi one off! Ban cue! Multi es lucky tres! Ban cue! Mini mega cu mega plus! Ban cue! Corda bo bongo online tambe no! Facil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Hey Toby, look, I got you your dog chow. Chow, chow, chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Nos di. Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest grandi den Car Care bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, Skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y Despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Enfoke ta on den momentonan aki a traves dje señalnan di Radio Boguia, 88.9 FM. Tambe nos ta on riba YouTube y Facebook page di 24 ora na mesun momento. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho, si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, Mi kier acorda bo mesora ariba nos restaurantnan. Cora bon, cu bo kier bo ta bay Gloria awor aki, bay come dushi aya na Gloria, pasobra PF Chang ta warda bo, Olive Garden tambe. Bo tin Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks fai tren pan. E lugar di encuentro, e lugar caminda bo por haci bo meetingnan, topa cu bo hendenan, bay wak un pelicula na The Movies, laga e muchanan hunga den Stay and Play. Un lugar dushi, agradabel, Ku lo laga rekuerdonan bunita semper ora ku bo bishitá Gloria. Pasa bishitá nan awor aki, bin kome un rato na PF Chang òf tambe na Olive Garden. Aruba kòrda tambe riba Ritz, pasobra Ritz tin su special, no? Ritz tin special. Ritz tin su kuminda mèrdia kayente, bo lunch ta warda bo aya na Ritz. Tambe kòrda for e tren pan kaba nan ta habri i bo por haya bo desayuno tambe. Despues di merdia nan tin otro specialnan tambe pa e comunidad di Aruba. P'esey, Ritz tin cuminda cayente wor aki merdia na Ritz LG Smith Boulevard, Ritz Dakota y tambe Ritz na Sabaneta. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Aruneis Food Express ta den Li Feng Supermarket, anto nan tambe tin kumindanan dushi na diesun florin sinkuenta sèn. Diesun florin ku sinkuenta sèn bo ta haya bo kuminda kayente ku bo aros, bo bami, batata fresku, aardapel fresku fresku kòrtá, hasá i diferente karni ku nan tin den sous pa bo kome. Bin un rato ku berdura tambe bo por haye na Aruneis. Taco Bell ta warda bo, Taco Bell Santa Cruz. Drive-thru y restaurant Taco Bell patras di corte na Kini Kini Building, Taco Bell tambe na LG Smith Boulevard y tambe na Noord. Bo ta haya bo soft taco, hard taco, quesadilla, tambe bo ta haya bo burrito, chalupa, e triple double crunch wrap. Pasa, pasa come dushi. E fast food di mas barato su di mas dushi, esey ta Taco Bell. Red Fish ta keda riba Sasaki Orange Plaza. Bo tin gana di kome un bon kalko krioyo? Ay, awel, no duda. Bin mesora na Red Fish bin kome di bo. Tambe na Red Fish bo por saboreá kabaron ku batata, piská kòrá hent'é, mochi di piská, filet di piská. Nos ta warda bo pa bo kome dushi aya na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza riba Sasaki. Bo ta hay'é. Bin un ratu, nos ta warda bo te ku dies or di anochi. Wendy's tin su salado, su baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso. Bin come dushi, pan cu kroket, masha gusta mes, ta na Wendy's bo ta haye. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Fried rice nechi pa bo, pork chop, tambe bo ta haya e wonton soup, 203. E ta un pecho di galiña den saus di garlic pica, 20 trinta tambe cu ta un mix di carne den garlic sauce pica. Tur esey Kowloon tin pa bo. 582 49 50. Bin, nos ta warda bo te cu nuebe or di anochi. Pidi pa hiba of tambe pa bo sinta come den nos dining room. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Bo tin cambia come un bon pisca special tur ta warda bo. Na The Grand Fish. Dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon di The Grand Fish cu ta warda riba bo awor aki. Bin come dushi, bin The Grand Fish bin saborea bo pisca of arroz de mariscos. Subway, eat fresh eat healthy. Subway t'ey tur caminda rond di nos isla. Unda cu bo ta tin un Subway serka di bo. P'esei, pasa na un di e Subwaynan awor aki pa asina abo por saboreá bo wrap, bo salada òf bo sòp ku ta bini den diferente tipo di pan. Eat fresh, eat healthy. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, estobá rubiano. Ora bo pasa Santana na playa, bo ta haya un rotonde, despues dje rotonde na bo man drechi bo ta haya Café Marilí. 583 1889. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Esei ta Aruba su loteria, ku ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Loto di dia, 62 mil florin, ku dos florin bo por gané. Loto sinku, pa djasabra, doshen mil, bo por gané ku solamente kuater florin. I pa djabièrnè mañan, Mini Mega Plus, un miyon treshen mil. Premio kresiendo, ku shete florin bo ta dal e Mini Mega Plus i gana un miyon treshen mil florin. Kòrda riba wega di katochi i lòki tri, hunga bo multi extra riba dje i multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe, si bo ta deseá, bo por hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí. E mashin ei mes ta saka si bo a gana si òf nò. Bo no mester warda sorteo. Marichi Printing tambe ta ei pa bo. Bo tin un evento, bo mester print shirt, bai na Marichi Printing. Bai print e shirt. Nos tin tur size, tur color di shirt, calidad cu bo ke y nos ta print loke cu abo ke ariba e shirtnan di Marichi Printing. Asina mes Marichi prenten ta caminda bo por prent bo shirt, nos tin tur size tur color. Eden Garden ta keda na Piedra Plat. Bo sa cu djaluna nan ta cera pero durante dia otro dianan nan ta habri di ocho di mainta te cu seis or dja tardi. Bo ke un desayuno nos tin bo desayuno pa bo. Awe merdia nos tin cuminda cayente. E ta un lugar dushi pa bishita, sinta come trankil. Tambe si bo ta desea nos tin un area un sala priva cu bo por haci bo celebracion eyden cu un grupo di hende, grupo di conocer, familiar, colega y bo comemento y tambe combersa y celebra. Tur esey ta na Eden Garden. Awo bin lunch awo merdia na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta warda bo pa bo haci ehercicio. Cinco ora di marduga bo por haci ehercicio caba na Hardcore Fitness Center. Hardcore ta keda na Cerro Blanco. Nan ta habri cinco ora di marduga te cu. Te ku dies or di anochi nan ta habrí stret pa asina abo por train brasa, train pia, hasi cardio. Bingo Aruba tur djadumingo bo por hunga bingo. Hunga bingo sin kocha tardi. Hunga bingo na kas. Hopi premio. Nos ta saka bolanan di suerte prome ke wegi bingo. Anto ora bo ora ku bo gana ku bo tin bolanan di suerte den bo bolanan ganadó, oye lo, ante ora mi kier a bisa bo ku kada bola di suerte ku bo saka den bo bolanan ganadó, bo ta gaya extra plaka. Djaweps awe, awe djaweps, bo por hunga bingo digital, shete di anochi, via bo telefon. Bai ariba www.bingoarubaplay.com, paga ku pay punt away i kla bo ta. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta tapa kòrá, sabroso. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu unda ku abo yega. Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe, Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow pa e kachó, Friskies pa e pushi, duna e kachó i e pushi e mihó kuminda pa nan biba salú tambe. Kòrda riba ProLift ku tin bo forklifter i bo pallet jack. Dos ochenta, 38, 39, bo mester un forklift òf pallet jack di koriente òf manual. Awèl, e ora ei bo ta bai na ProLift, e edifisio di bowling i nan na showroom ta. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèst di sanger ta masha importante pa bo hasi pa asina bo chèk si bo kolesteròl ta bon, bo triglicerides ta bon. Tambe si bo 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 suku ta bon, prevení diabetes, testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tur esei ta parti di e servisio di laboratorio familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Molen. Tei pa abo te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman pa abo por trep dushi den oranan di anochi. Tambe kòrda ku pafó tin un trùk. Un trùk ku bini bo por kumpra bo kuminda te den oranan di mardugá. Esei ta na Molen. Footfit, Birkenstock, tei pa bo. Sandalianan konfortabel pa bo pia ta warda riba bo na Footfit i Birkenstock. Kolekshon nobo a yega. Pasa buska di bo na Footfit, Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe ke recorda bo cu Backstage Salon ta warda bo pa bo manicure y pedicure. Ora aki nos tin e Spa Salud, Spa Relax, nos ta drecha bo huñanan pa bo, corta nan, na bo massage, tur esey ta parti di e servicio. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto si abo ta buskando un airco nobo, bai na Cool Squad na San Nicolas. Nos tin awor aki airconan aux, air conditioner, anto nan tin double condenser. E ta super bon, bon prijs tambe, kuminsando na 699 florin. Nos mes ta deliver e airco pa bo si bo no tin manera pa hib'é den bo auto. La Moderna ta e pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna. Bo ta buskando paña nobo? Awel, no ta problema. La Moderna tin bo pañanan nobo nobo pa bo. Pasa bishita nan, e pèchi portugues tambe t'ei, e sombré i tambe e. E karsonnan, e jeansnan, e tambe pa loke ta mucha i adulto, nos tin kamisa, flus, sapato pa mucha tambe nos ta bende, bermuda masha bunita mes, zwembroek pa bai lamá, tambe pa hende muhé nos tin tas bunita, nos tin shimis, nos tin tambe blusa, karson, saya, bin un rato, faha, tur loke ta e pañanan ku bo ta interior, panty, BH, jockey, onderhemd, tur esei nos tin pa bo aya na La Moderna. Bin bishita nos pasobra nos ta kla pa atendé ku e komunidat di Aruba. Kaminda chipi chipi tine, nos ta ei pa bo. Do It Center i Super Do It Center tin e materialnan pa bo instalashon di koriente, tur loke ta tubo, tur loke ta breaker, tur loke ta. Switch, switchnan pa sende lus, paga lus, stop contact. Pasa serka nos ta kualke un dje Do It Centernan nos ta ei pa yuda bo. Material tambe ku nos tin, por ehèmpel, ta palo. Tambe nos tin na Super Do It Center un supermerkado pa bo shop bo pan fresko traha ei den mes. Bo beleg. I tambe nos por sigui menshoná diferente otro kos ku nos tin pa bo, por ehèmpel, fruta, berdura, karni. Tambe bo por haya un sekshon ku ta bende paña manera bo drenta Super Do It Center na bo man drechi. Wing Tun Home Center ta kaminda ku abo por kumpra tur e mueblesnan pa bo kas na bon preis. Nos tin layaway plan tambe pa bo. Paga poko poko, sin interes ariba loke bo ta kumprando pa bo pone na bo kas komo muebles. Nos tin tur tipo di kashi, nos tin tur tipo di Mesa, Nos tin tur tipo di glas pa bo negoshi, pa bo restaurant, bar, weyanan tambe, pa bo kas tambe. Pasa serka nos i kompletá bo kas kompletamente. Imágennan ku bo ta mirando ta kosta nobo ku a yega na Wingtun. Bin serka nos, paga poko a poko i nos tin tambe barnan di kwartstone, marmer òf granit. Nos ta nechi nechi. Bin na Wingtun, nos ta warda bo. Candle oil ta e miho azeta, e boter kòrá ku tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Sí, boter kòrá, tapa pretu. Kòrda nos tin two stroke oil, nos tin tambe transmission oil i diferente otro kos mas nos tin pa ofresé e komunidat di Aruba. Bekwee Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbi pueblo di Aruba, wega di katochi, dos, tres, kuater sifra, ku e premionan bon bon pagá. Sorteo di diario, Super Four, weganan di dos, tres, kuater sifra, kumpr'é na Bekwee Lottery, kaminda bo ta mira logo, kumpr'é ei den, bo gana, bo ta kobra sigur i kobra bon. Ecotec tin e bakinan grandi, bo ke hasi un limpiesa di kurá, rònt di kurá, Benta material afó di konstrukshon, yama Ecotec awe, Ecotec ta bin rekohé. Bin pone baki i ora bo kaba yené, nos ta bin rekohé e baki bèk. Tambe nos tin bakinan residensial i komersial. Autocar tin outonan eléktriko, sí, awor aki nan tin outonan na bon preis. Esei ta Autocar ku ta warda riba bo. Autocar, Autocar, ta ei pa bo, pasa na Autocar, bin kumpra bo sedan, gasolin, diesel, pick-upnan, vannan, outonan di trabou. Bin seka nos, paso nos ta ei pa bo aya na Altucar. I Kampion Self Service, bo mester djampou, bai buska bo djampou. Bo mester filet di pargo, tin filet di pargo. Bo mester di buni, nan tin buni. Bo mester di dorau, mahi mahi, nan tine pa bo. Kabes ku wan stek pa sopi, tambe Kampion tin pa bo. Pasa bishita nan un rato, nan ta kla pa bende bo e piská. Kòrda riba e siboyo pika temperá den su bòter. Kòrda riba e banana pa bo hasa, e pan dushi, tambe tei krioyo. I mainta trempan ora bo yega, e pastechi, e kroket, ke hamburger i e ham-en-egg ta warda ariba abo. Shownan kòrda riba Smart System Security, tin bo alarma i bo kamera di seguridat. Nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Si algu bai robes, nos patruyanan ta yega. Alarma aktivá, kamera ta graba, nos por monitor tur kon nèchi nèchi pa abo for di paden. Esei ta na Smart System Security. Yama nan awe. Pa nan bin splica bo te na bo cas y na bo un quotation completo y tambe na bo negoshi. 588 4259 Island Finance, Bo mester poco placa fia, bo ke bay biaha, bo mester zakgeld, bay na Island Finance bay busca bo zakgeld sin problema. Nan ta warda riba bo aya na Island Finance. Oxi Plus, Bo tin gana di biba largo, bo tin gana di biba bon, cu bon salud completo, bay na Oxi Plus. Bay na bo botica, bay na botica di servicio, cumpra bo Oxi Plus. Cuater capsul pa dia, bo tin bo presion bou control, bo triglicerides, bo sucu, tur cos ta bou di control danki na Oxi Plus. Hasta e grip ta keda leu na momento cu bo ta bebe Oxi Plus. Cumpra di bo na cualke un dje boticanan di servicio. Kooiman tin material di construccion, arma bo cas paden y pafo. Ke materialnan di di Kooiman, materialnan di construction, material pa carpinteria, si bo mester un baño, bo ke remodela bo baño, nos tin modelonan tambe cu bo por mira aya na Kooiman. Pasa bishita nos awe y cumpra tur loke bo mester y si bo placa caba na caminda ora bo ta bezig cabando cu bo cas, nos tin e K-Finance tambe cu material y bo ta paga poco poco. Bin cerca nos y nos ta yuda bo aya na Kooiman. Habrí di sheto di mainta pa sheto di anochi djadomingo di nuebe pa dos. E restaurante di Wine and Dine ta warda riba bo. Ke pasa aki na playa den Wilhelminastraat tei ku kumindanan dushi, saborea un dushi biña i pasa ratonan agradabel aya na e restaurante di Wine and Dine na Ke Pasa. Tambe bo tin Café de Plaza, tambe tin dushi kuminda keda na na Seaport enanan. Bo tin tambe Surfside Beach Bar ku ta keda pa bou di kurá di airport. Tur e lugarnan aki ta habrí i ta warda riba bo. Si bo keda tambe den e área di hotel, bo ta haya Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch, dinner. Nan ta habrí for mainta kaba. Tambe bo tin Fishes and More, bo tin Tango i tambe nos ta warda riba bo pa bo kome dushi. I banda di área di beach, bo ta haya Hadikurari, dushi lugar pa bishitá i tambe. Mumba, bo por disfrutá di e ambiente ku tin, kome dushi i disfrutá di área di beach. Airtec tin bo airco pa bo, kòrda bon, awor aki nan tin pa bo bo Whirlpool, Whirlpool fridge, ah, un frishider nobo nobo, prijs, bon prijs. Anto nos ta kla kumpra un voltage protector tambe ku sinkuenta heldo Adishonal, nos ta bend'é pa protehá bo frishider. Whirlpool, esei bo ta hay'é i nos ta deliver'é mes un dia. Prijs spesial, un kos kompleto, 2429 florin i nos ta bin deliver e frishider pa bo aya di AirTag ku ta warda ariba bo. Apex ta keda na Barcadera y nan ta warda bo pa asina abo busca bo cement, busca bo santo, busca bo pavers, bo klinkers. Yama nos, transfer e placa y nos ta bin deliver tur cos pa bo. Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo compania, no kibra cabes cu trabou di bode. Hinke den man di Post Aruba NV. Y pa bo compania nos tin un corporativo di curir y bode. 592 0804 Tuma contacto cu nos awe. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Number di telefon, 586 3388. Esei ta e number di telefon pa bo bin come dushi aya na Blossoms Restaurant. Blossoms ta warda bo, cushina bo dilanti y como local, abo como local ta haya 20% di descuento ariba bo cuenta na momento cu bo come for di e menu regular. Un seis sinku ta e number di forenses si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations ta kaminda ku abo por yama 741. 48 dies pa nan drecha e dak di bo kas, no laga awa kai lek paden. Tambe na A to Z nos ta hasi trabou di konstrukshon, un beibou, drecha murayanan, lanta kurá, basha vloer, tur esei tambe nos por hasi pa bo, ademas di e dak ku nos por drecha pa bo pa bo no kana ku doló di kabes. Dak di negoshi, dak di kas, drecha. Traha tur kos ku tin di aber ku dak hink'é den nos man. Shete kuater un kuater ocho dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa yuda abo move un container di un lugá pa otro, sea di waf pa bo negoshi, di bo negoshi pa waf, unda ku ta bah'é plat pa e trabounan di baha container kana mas rápido. Esei ta Atco Heavy Equipment. Tambe nos por usa tereno, basha edifisio abou, tur esei hasi un limpiesa total di tereno. Office Systems Aruba ta e lugar caminda cu abo por cumpra tur cos cu bo mester pa bo oficina. Bin cerca nos aya na Frankrijkstraat dilanti di Free Zone na Eagle y cumpra bo materialnan pa bo oficina ta up to date cu tur loke ta material. Tambe pa e docentenan cu ta bay habri aña escolar nobo, bo mester di material, bin cerca nos na Office Systems Aruba pasobra nos tin e materialnan pa abo como educador por tin tur material necesario den bo klas. Tambe, na Office Systems Aruba nos tin e stoel di sit on desk, cu ta e stoel perfecto cu ta cuida bo lomba, trahando oranan largo na bo desk. Nagico, bo mester un seguro. Wel, Nagico ta segura bo vehiculo, segura bo propiedad, tin seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe, cu ta masha importante pa bo ora bo ta bay biaha, bo mester tin bo seguro di biahe. Cera bo seguro di biahe awe cu Nagico. CarQuest, Bo mester di na CarQuest bo por haya tur loke ta kore ku bo mester pa laba bo auto, shine bo auto, tapijt, wiper, tapa di wiel. Tambe bo ta haya oil filter, air filter, azeta, taira, bateria. Pasa serka nos na CarQuest na Piedra Plat i laga nos atendé ku tur loke bo mester. Si bo tin un vehíkulo ku ta pará pasobra bo no por haya piesa na Aruba, CarQuest ta manda order e piesa pa bo tambe. Fast Ticketing Branch ta keda riba Eddie Smith Boulevard, pariba di Wendy, 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch pa asina abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Atencion personal ta loke nos ta duna abo. Ecogas tin bo boter di gas, bot di gas chikito, na Tangi Flip, ora bo pasa rotonde, kuatshe meter pa bo kaminda, bo ta haya Ecogas ku su luga ku bo ta paga na bentana, sigui, nan ta saka e boter bashí i pone boter yen pa bo. Nan meta hasi trabou. Na San Nicolas tambe, patras di ex planta di refresco den Bernardstraat, tambe nos tin e servisio aki di Ecogas. Pueblo ta kontento ku Ecogas. I manera bo bisa bo te ku Tresor, kampion ta warda bo ku e champou I tambe filet di pargo i mochi di jampou. Bin bishita nos un ratu na Kampion. E dorau ku e tuna tambe t'ei. I kabes ku wan steak di jampou i di pargo pa bo traha bo sopi. Bin Kampion un ratu. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba pasobra nos ta E ayer anochi Ta tin un desgracia hopi hopi serio ariba e caminda di Wativos Boulevard den e area di Kooiman. Un persona, un hende homber, ariba su sport bike na dado momento bayendo direccion Wayaca ta accidenta. Tabata biniendo naturalmente e cu un velocidad cu e no a logra para na tempo na momento cu autonan a parece su dilanti y aki ta caminda cu e ta dal Autonan ta envolví, ta papia di dos auto envolví y e motociclista tambe a dal y keda gravemente herida. El a keda bentá cabes abou riba caminda y autoridad a yega mesora y pidi cu urgencia presencia di paramediconan di ambulans. Un accidente hopi hopi serio a sosode ayer anochi riba e caminda di Wativos Boulevard net den area di Kooiman mas o menos den e area ei e accidente a sosode unda cu un motociclista ta dal masha duro mes y ta keda gravemente herida. Nan a bay cune cu urgencia pa hospital, su situacion ta critico den momentonan aki. Kinan bo mira cu tin dos auto envolvi y nos coleganan tabata presente na e desgracia aki y a cubri tambe algun dje imagennan di E loke ta e autonan ku ta envolví despues ku nan a kaba tambe di bai ku e víktima pa hospital ku a keda bentá ariba kaminda despues di impakto ku su bròmber. Ban spera ku tur kos sali bon i ku e dòkternan hasi nan bèst pa skapa bida di e hóben aki ku tabata ariba un sportbike i ta aksidentá. Pascal kòw bai? Nos ta ei. Abo tambe? Ami ta ei tur dia. Ayera bo no ta tei. No, mi ta tei. Ayera e Andy den un persconferencia mainta. Se la lasa nos. El a yama nos carpata. Anto el a bisa cu el a gana tur su casonan. E ta inocente. El a gana tur. E cu Edmond ta biba den nan mundo. E ta gran ganador. Nos ta gaña. Awel, m'a bisa bosnan cu na Aruba, door di e calor, Karma na Aruba ta traha mas lihé ku tur otro parti mundu. Ayera trei mèrdia, despues di enfoke, a sali su sentensia den e tremendo kaso ku el a kuminsá pa demandá mas ku tres miyon florin di Ernst and Young ku el a bisa, Haragán. el a bisa ku el a gana. Wèl, Maritza Maduro ta hunto ku nos den studio. Maritza, kon a bai? Bon dia. Pasobra, pasobra e lei ta bisa pasobra tin un sentensia no, bai kasá si bai kiko, tin un sentensia, anto sentensia ta spasio pa mi bai hasi un demanda kontra Ernst Young. Anto ora e demanda bezig ku un par di plaka di di schadevergoeding ku mi ta bezig kuné, anto e plaka ei ko, anto ami a bira minister tambe, anto mi a keda pusha pasobra mi ke tres miyon florin ku mi ke extra pasobra segun nan mi nan hasi malo den investigashon ariba mi pasobra ami no a mishi ku plaka di loto ta hopi mi famia a bira riko te krea real estate etcetera etcetera. Esei mi tabata anto e karpatanan etcetera etcetera. Unda? Awor bo ta bai haya pero banana banana bo ta bai haya i bo tin ku bai paga. 110 mil. Eldo. Banana, bai un kos. Pero bo sa kuantu suerte, bo sa kuantu. Banana sin vaseline bai na bo kurpa. Bo sa kuantu suerte bo por tin? El a haña e mesun hues de kaso ya. Yes, e mesun E hues konosé bo kaso kaba. E sa. E sa ku bo ta dede largo. Bo ta un shouro, bo ta un dede largo. Wel, ayera el a na bo bo kos. Haye. Pero Maritza konta nos Pero ainda mas. falta. Patrick, manera e dicho ta bisa, ni con duro bo core, e berdad semper ta alcansa bo. Wel, ayera bo sa ta ta dushi pa lesa e sentencia aki, no. So mi ta bisa, cuanto aña despues? Mas cu E ta diesinco. bisa cu tin diesdos aña ta diestres aña ta bringa, For segun e aña ta blaf. 2008, pero e, wak, bo tin cu wak bon kiko e ta. E úniko problema den e kaso di Andy ku su retiro ku el a bai kontra e kompania Ernst and Young ta simplemente pa no no a tuma lugá e weder Hora weder hora. Ha, e prosedura ei. Esei nan a hasi fout dor ku nan a pero esei awor den e kaso aki e hues a bai analisá si a skucha Andy lo e korte lo yega na un otro desishon pa loke ta su retiro ke mester haya un kompensashon. Ora ku nan a retir'é sin korte e ta ta bal un retiro op staande voet pa malversashon. Hues a bisa wèl, korte a bisa wèl, nos ta bai hasi komo si fuera nos ta na aña 2008, laga e kompania bai skucha Andy. Boso por kere Ku diesinku aña despues ainda por produsí e resibonan, ni e testigunan ki ta bisa ke por hustifiká e plaka pa kual nan a retir'é. Imaginá bo. Hues ta bisa e no por kere. E no por kere ku despues ainda bo ta bisa tur e tempu bo tin testigu, bo bo por hustifiká, pero bo no a bo no a produsí nada. Ke men diesinku aña pèrdí, tempu di korte pèrdí. I bo haña mesun hues ku konosé bo paden, bo kaso paden i pafó, ruman. Esei e ta. Haragan, famia Haragan. Nos ta papia asina ke e ta bisa e eksperto ku a skucha Andy, el a bisa alle stukken moeten er zijn. Als de bon er zelf niet is, dan moet er een ander document zijn, intern stuk. Met de handtekening van de algemene directeur of financieel directeur. Er kan geen geld zijn besteed zonder handtekening van de financieel directeur of de algemene directeur. 100% zeker. Y nada di esaki a parece. Niun. E no por a presenta ningun di e pruebanan ey. Pero no ta solamente esey, Pete. Ora bo lesa e sentencia. Nan a biaha p'e e supuesto biaha aki pa London. Tur nan ku a forma parti di e delegashon a haya un daggeldvergoeding. Na final nan a presentá e resibunan pa paga. Presentá e resibunan pa paga loke nan a haya plaka kaba pa paga e gastunan ei. Nan kohe ladron esei. I niun kaminda ta bisa ta bisa ku nan ta regl'é pafó. Pero niun caminda segun e e persona cu a haci bo por bay bek bisa si aki ta e recibo nan nan a use nan a wera nan a paga nos e bek niun caminda asina tambe tin un parti masha la usa credit card mescos cu nos amigo Besaril. Besaril bo usa credit card di compania pa paga gasto e hues berdad bo ta wak cu dos caminda el a paga Gasto ku ta kuatroshen dòler di su kasá ku a biaha kuné i kuatroshen dòler di di kasá di un otro miembro di e delegashon. Pero hues a keda enfatisá no, un un credit card di kompania ta pa uso di kosnan di kompania, no pa privá. A ménos ku bo ta yaba den un kaso. sumamente grandi di urgensia. Mi ta bo kara trek i nan No, pero mi bo kere, no? Tene ki hende aki no, nan ta hasi, ruman hòmber ta hasi konsierto sin plaka. Bin ku un chèk sin fondo, pone den safe di loto, Saka e plaka cash. saka e plaka cash pa bai paga pa konsierto. Anto ora e konsierto kaba, e ora nan pone e plaka bèk. Ta asina hende aki ta traha. Ruman, e safe di loto tabata manera ta safe di nan kas. Nan ta habri, saka plaka ora ku nan ke, manera ta di nan e plaka ta. Asina nan tabata traha. Awor bo por bisa nada, pasobra nan ta, bo mester ta kore ko, i pa no pèrdè, anto nan a keda ketu no, ta ora ku nos a blasi anochi, e ora nan a kore bai pone, no, si, nan a pèrdè kaso kontra Ernst Young, pero nos ta apelá. Klaro! Bo a kere ku nan keda skondí no. Si binticuatro ora no a pone, lo bo a pone, mi bai, mi bai buska un solo di pueblo, mi ke sa e tin un siman sin sali. Pasobra mi ke lesa kiko Edmond ta skibi di e kaso di su ruman, di Andy Dede Largo. Awor Hues a konfirmá ku bo dedenan ta largu. Hues a konfirmá. Atrobe. Skucha esaki. Het gerecht heeft in het bijlage van Ernst Young rapport niet een duidelijk overzicht van de uitgaven met de zakelijke creditcard aangetroffen, maar, maar kan niet uitsluiten dat de verrekening met privé-uitgaven onvolledig is. Ke men, nan no tin prueba ku tur loke a wòrdu usa privá a wòrdu pagá. Ke men Monche, e trese miyon ku bo famia kere bos ta bai haña di Ernst and Young, bos nan a haña un bunita rekuerdo i un regalo ku mester paga shen i nuebe, shen nuebe mil, ban pone shen dies mil florin Afgerond, na 110.000. proceskosten. No na Ernst and Young, na proceskosten. Pasobra bos a rèk e kogi largu, no? Anto tur e gasto di abogado, etcetera. Cuál es cifra ta? Shei nueve mil punta cuanto? Shei nueve mil punta. Na final bo ta wak den den uitspraak. Shei 9260 ku dieskuater sènt. Shei nueve mil punta dos shei sesenta i sinku florin. 60 ku dieskuater sènt. Ku dieskuater sènt tambe. Esei ta e suma eksakto, Si bo Moncho. pag'é na Kòrsou, einan tin sènt trobe. Ainda Sint Maarten, pero na Aruba nos no tin cen ainda, pero Aruba si bo por transfer si bo por transfer e suma completo. Bo por round e af na binti cen. Binti cen, ke men eh shei nuebe mil punta dos shei sesenta florin. Pero nos ke skucha mep, bo sta papia? Evelyn, bo tin un com, no Evelyn ta ku vakantie, pero tin un luna na Hulanda. Hopi trabou. Tin hopi trabou. Akinan tin. Saka potret i pus. Akinan tin reunion den parlamento, e ta ku yu na Hulanda, e ta traha. Tempo ku Mike ta bin parlamento e ta kritika, awor bo ta meskos of pio. Pasobra abo ta publiká, mi ta na Hulanda. Ken tin vakansi? Reses ta kuminsá otro siman. Awor reses ta kuminsá. Otro siman ainda no. I mañan tin supletuario, begroting, awe tin Ba bai pa despedí di Adi, Adi me a bin. Adi a bin ya, Te porque pa ke tu bai. piskaba di lamá, anto. Abo ta ke tu bai na Hulanda ya, ta mane pueblo ta paga bo vakansi tremendo. I awor bo vakansi ta kuminsá. Pero nos ke wara ki mep ta bisa, kiko Andy ta bisa. Apo ta Andy ta bisa ke hues ta fout. Obviamente ya, hues a wak ku rubes. Esta manera e abogado, e abogado fracasá ku ta bisa ku ora ke haya ein ku twee na universidat, e ta bisa bo, no, pero e professor a wak e malu. E no wak e malu. Ta e ta fout. E professor a wak e malu. E no kontesta. Correcto. Ta men e ora ei, den e kaso aki, e ora ei. E professor ta rubes. Ta sa mi konosí. E no. Si, si, si. Ey! Ta ken ta bo abogado? No, te? Ken ta abogado di Andy Bro? Ken mas? Ken mas? Ay, Anthony Ruiz. Pesey ba pesey ba perde no. Iris Wever. Pesey ba perde ruman. Pero bo sa Anthony Ruiz a bay contra un abogado di berdad no, Patrick Brown. Y Patrick no sa faya. Mi tocayo ta faya. Ke men ba bay contra Patrick Brown. Anthony Ruiz ba bolbe perde un caso. Ba bolbe perde. Bo ta mirando. Otro bergüenza. Bo ta bo ta bo bo ta pasa bergüenza pa e hende nan aki e famia. Caminda bo sa Anthony. Bo sa nan historia. Bo sa bon bon kico nan a haci. Pero abo ta pa defende nan rotzooi, nan porkeria. Wel, Esey bo ten. ayera Weggy Mangel a caba, huez a dicta sentencia y Andy Cruz a perde su caso contra Ernst Young. Huez ta haña cu Si Ernst Young a duna e hoor en wederhoor, e lo no a cambia e Die resultado. kans is nul, hues a bisa. E kiko? Die kans is nul. Nul, a teki. Nul, Mesun nul suma kans. ku bo haya, Dia na di kita bo. ontbinding. Mesun suma. Nul, Ma boso nul. nan a traha un contract waterdicht, pero hues a bin ku un feneta, pum! Bo a bai kas ku sero florin. I awor bo haña un regalo di 109.260 ku 14 sèn. Mi sa, mi sa suma fo'i kabes. Ke si boso lubidá kuantu boso mester bai paga, puntra mi. Mi tene fo'i kabes pa bosnan. Na Hulanda nan lo yama bo waterlul. Na Aruba nos yama bo lolo di awa. Pa bo sa. Ha? Esei ta pa bo siña. Pa bo siña. Wak, tur hende sa. P'esei mi ta bisa no, ora bo tin, bo ta, bo ta papiando ku un hende, no a bisa nos tres ta kombersá. Anto Andy pasa, nan ta bisa Andy ta bai. Nan di, ate ladron di loto ta bai. Asina nan ta bisa bo. Den pueblo bo ta konosí p'esei. Ke men, si bo, si bo ta pará ta kombersá, dal un serbes na un bar. Anto Andy a pasa bai, nan ta bisa bo, ey, ta ladron di loto. Nan sa mesora ku ta Andy. Ta asina bo ta konosí den pueblo. Asina pueblo ta konosé bo. Ke men, ki bo ke nos hasi? Bo ke demandá nos p'esei, pero ta asina ta. Ke men, e bo ta konosí, bo, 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 bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta famoso pa e, pa, pa e, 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 tur e desgrasia ku bo hasi na loto. Kaminda sifranan a mustra kuantu plaka bosnan a heredá, famia, etsetera. Asta Sandra tabata koro pa graba spot di loto. Pero ki ta pasa bo? Sweet. Ah? Ki te pasa bo? Paso. Nadie ta bai apelá. Para, para no perde carne apelá. Bai apelá Kiko. Paso ba, eh, eh, juez a bisa ku su retiro pa malversacion tabata na su lugar. Pero Un e retiro staan de voet. e ta ministeriabel. Ke sentencia aki mi ke puntra e PG, amiguis di minister president, un gai ku sentencia asina kinan kaminda ku juez ta konfirma PG a skape hòmber aki. Ku su dedenan ta largo, mal maneho. Un hòmber ku no por maneha loto. E por maneha e pais? E tempo den PG si, pero No, no, otro PG, famia di nan. Famia di nan. Riba pagina tres, e ultimo frase di 2.5, e hues ta bisa, Vanwege de aard van de functie ligt de lat hoog. Het laatste hoog. Ke men ku otro palabra, E ta hues ta bisando, Andy nunca tabata cualifica pa e funcion di director di Lotto. E no tabata cualifica. Pero politicamente a pone y bo pone ken cu ta, bo ta bay haya kico ta. A clava un cuchu den lombo dje un bon director, pasobra nan tin dobbel cara tambe no. Anto el a parachuteer cay sinta den e stoel ey. Y e na 2.9, 2.10 Hues ta bisa, net loke Marisa bisa ora nul, e ta bisa e kans pa a trainer, trainer e ontbinding ta nul of hooguit verwaarloosbaar klein. Oh, moet je Hues a pasa la pasa riba e hòmber aki, bro. E hues a strong wall, bo ruman. E hues no na bo ni un chens. La strompia. El a strompia bo den su uitspraak i ainda bo ta, mi ke men, ami ta haña si Evelyn Wever Croes ta duna balor na maneho y na cosnan drechi, mescos cu bo yama Glambert pidi tuma su retiro, awor ta ora bo pidi Andy, bo sa tuma honor na bo mes hermano, Candidato tuma bo numero cuatro. retiro, bay. Paso abo ta e unico ministro di mep y segun mi den historia cu sinta como tambe kisas ta interesante pa señala cu Betico Croes unda tin e kone ki kone tempi mep. Nel Oduber como lider no ta tin e wiki mangelnan aki. Pero bou Evelyn bo tin investigacion tras investigacion, corupcion tras corupcion, Besaril ta problema cu credit card, Andy Croes problema cu credit card, bosnan den mep tin problema cu credit card. Banco mester kita credit card for bosnan, pasobra bosnan no sa con pa maneha placa, pasobra bosnan nunca a maneha placa di boso mes. Pero bos ta maneha placa di otro y bos ta malversa. Bosnan ta hende cu nan no por confia bosnan cu placa di otro. Pasobra bosnan ta malgast'é. Bo ta wak boso mi negoshinan, tur a bai, tur a sera. Bo sa haya Tur a permiso sera. di gobierno tempo di mep. Ki ora cu mep sinta bo sa haya cos? Bo sa haya car rental, VWA, Pizzeria, botica, botica. tur e coni. Bosnan a, bosnan a haci conan straño cu botica, ta boshi a scapa boso. Boshi a scapa boso. Boshi a scapa boso. Bo sa coge botica bende, strika placa. Gobierno duna boso vergunning. Car rental, boso no tin car rental mas, boso a bende tur e full e car rental, e nombernan di V. Pizzeria tambe sera. Tambe sera. Tur cos boso perde. Boso dicon? Pasobra boso ta mal man pahero y boso ta mala paga. Mala paga cu trahadornan. Pasobra un trahador ta keda traha pa bosnan. Mala paga. Anto awoki hues a confirma Cu Andy Cruz a enriquece su famia cu plak y loto. Esey e caso ta ta. P'esey nan a kite. Awor bo a bay, bosnan a bay purba traha un seng riba lomba di Ernst en Young, pero bosnan no a tene cuenta cu ta Patrick Brown ta bin. Y Patrick Brown no ta cualkier abogado. Bos na bay cu aboga, huisadvocaat di mep cu ta perde tur caso, anto ta apela. Pasobra dicon? E gobierno ta pag'e. Pero awor cu e gobierno por paga e caso aki, ta meti cu paga. Awor ban wak si Anthony Ruiz tin shen dies mil florin pa bay paga pa Andy Cruz. Tur loke bo sa cobra na gobierno, mi ta kere bo por schiet Andy voor. Si bo ta echt kere den Andy, cu e ta inocente, pag'e p'e no. Anto bay hoger beroep wak si bo sa gana tambe. Paso. Hoger beroep no. Cassatie. No, esaki ta hoger, esaki, no, esaki ta eerste aanleg. Eerste aanleg ta. Ah, bueno, bay hoger beroep. Bo bay hoger beroep ainda, bay yora. Paso, segun mi e hues, e hues ta hopi specifica den sentencia aki. En ta bo chance, en ta bo chance. Tabla, gana. Bo tin chance di empata, ora gana. Pero awo, e pregunta ta, cu e uitspraak aki riba mesa. Tur tempo Andy bisa, no, ma gana tur mi casonan. Bo gana niun, bo ta den korte. Awo bo a pèrdè. I hues a bisa bo chèns pa a kambia e desishon di korte dor di un investigashon mihó di Ernst Young ta nul. Nul. Esei e hues a bisa. Awo ami ke puntra. Ni ku nan a bo wederhoor, lo bo no a gana. Awo paso nan a akusá bo ku dos or di mardugá bo a gasta mi sa kuantu mil florin na pizzeria di bo ruman. Awo. Diesinku aña pasá bo por a bin ku e resibo. Awor trobe bo bin kuné. Awor si Ernst Young a na bo hora wei de hora tampoko bo por a bin kuné tampoko. Esei hues a bisa awo. E echonan t'ei. Ku ni e magistrado bo por a presentá. Ni hues ta kere. Awor mi pregunta na formador Evelyn Wever-Croes, un hòmber asina kita ministeriabel? Esei ta e pregunta. Un hòmber asina por ta lista di mep? E por ta parlamentario? Un hòmber ku a hinka man den kaha di loto. Enrikesé su mes i su famia. Hues ta bisa bo, bo a malversá. Bo sta bai biaha, tuma daggeldvergoeding i koi tur e gastunan pone pa kompania pag'é tòg. Koi credit card, paga pa kasá. Paga pa muhé, pa kasá, pa ken. E koni ta malversashon. Bo por ta parlamentario? Si boso ta akusá Mike de Meza, Otmar Oduber, bo por biaha ken. Ki mishi Andy? Awor Andy tin un sentensia. E ta sospechoso, pero e ta un kondenado. Andy por bia representá pais Aruba? Nos ke un hòmber asina aki, un èks sospechoso, awe, awe, ayera tardi, un kondenado di hustisia, di korte sivil, nos kere komo parlamentario? E por representá pais Aruba dignamente? E ta un pregunta ku tur mepista mester hasi nan mes awe. Bosnan a pone un show riba lista a sabiendas ku tur su historia di loto el a gaña bosnan ke ta bai gana ta gana ta gana. Hues a bisa ayera nul. Nul kans bo tin di gana. I riba dje bo tin ku paga 109.260 florin ku 84 sèn asta. Ke men un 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 sla hopi duro ayera pa Bo pa Andy, pero nunca ta worry cu Andy. Mas tanto pa mep. Pasobra esaki ta e tiponan cu tin boca grandi den persconferencia, yama hende pa carpata. Awor nos por yama bo pa ladron. Pasobra bo tin uitspraak cu bo a malversa. Un hende cu malversa, bo no ta yama e malversador, bo ta yama un ladron. Esey bo a haci, esey corte a subraya y awoki bo tin cu cana cu un saco di supermercado, bo sa e bruinen di papel, sa esey bo tin cu bisti riba bo cabes, dos buraco pa bo wak, pasobra bo tin berguensa, bo tin un berguensa pa bo famia, bo tin un berguensa pa mep. Si bo stan por a perde e sentencia, ta pone riba pantaya pa boso wak kico E decision final. e decision final di e magistrado y esaki ta un fresco fresco no. Ta ayera. Ayera tardi un hende yama mi, anto el a bisa mi, Ey Patrick, m'a tende ku Andy Cruz a pèrdè su kaso. Ami tambe a yama Mi mi. bisa, no, por ta, pasobra awe ta tin boka grandi den persconferentie. Yama Speed ku Patrick pa Karpata, ku mi sa kiko. Anto nan di, despues e mesmo persona a yama mi bèk, e di, e ta konfirmá, un abogado bis'é. Mi di, pero si e abogado bisa bo, pidié e uitspraak no, wak si e abogado por haña uitspraak. Amo den un minuut mañe a bai abou ma wak e beslissing mi di e e saki si saki si ta un sla hopi duru. Sla den due. Sla duru y y y mi sa kon mep di sa ainda mep ta keto no niun hende ta papia pero mi ta kere e Marlon Snake of un di parlamentario di avp asina ki bo ta sinti falta di un Juni Cruz of Stephanie Stevenger mi tanto nan a lastra bo tata Stephanie. Durante reunion awe merdia tin reunion di Rijkswet. Check ku Andy, puntra kon a bai ku e uitspraak. Mañan tin supletuar. Mañan ta bon pa Stephanie puntra Andy, Hermano, kon a bai ku bo sentensia? Ba gana pasobra bo tin bo ta inosente. Of nos tin un ladron akinan den parlamento. Dus hij tin awoki un ladron di fondo publico den parlamento di Aruba. Paso tabata di malversacion. Malversacion. Den Y huez ta bisa, bo a malversa y huez ta dabo chance pa bo bin, bo ta bisa bo tin Demostra lo prueba, contrario. demostra, el a dabo un chance, dje cinco aña despues. Dje cinco aña ta wara. Ainda bo por haña e bon, e recibo di Comba Mafia. Awel, Bai un uitspraak si, di un bunita regalo. Leuk smile bo tin, ruman. Leuk smile. Ku bon paga, barter deal. Pero en todo caso, e hasta hasta nan bo ta mala paga. Hasta nan. Wat Cruz als voorzitter van het bestuur van Fundacion Lotto pa Deporte in jaar 2008 tolereerde jegens de toenmalige directeur geeft bovendien te denken over de moraliteit van Cruz en kan daar, daarmee bijdragen aan de beslissing van Fundacion Lotto pa Deporte om te streven naar ontbinding van de arbeidsovereenkomst. Het is te blijken dat, dat een, wetge een werkgever die dergelijke losse eindjes op het spoor komt, geen heil zit, ziet in voorzetting van het dienstverband. Een stichting zoals Fundacion Lotto pa Deporte, waar veel geld in omloop is, moet er blind op kunnen vertrouwen dat haar directeur in financiële kwesties transparant, nauwkeurig, zorgvuldig en getrouw opereert. Het is gebleken dat Cruz zich ernstige slordigheden permitteert. Fundacion Lotto pa Deporte hoeft deze niet te accepteren en deze slordigheden diskwalificeren Cruz als directeur. In het midden laten of dat een uitgestelde dringende reden voor de door Fundacion Lotto pa Deporte verzochte ontbinding van de arbeidsovereenkomst oplevert, is er in elk geval sprake van een dusdanige wijziging van omstandigheden dat de onmiddellijke ontbinding van de arbeidsovereenkomst gerechtvaardigd is. Gelet op de aard en de ernst van de aan Cruz gemaakte verwijten en de korte duur van zijn dienstverband is het niet gepast daaraan de betaling van een vergoeding ten laste van Fundacion Lotto pa Deporte te verbinden. De billijkheid vergt dat niet. Kiko mabo ke pa hues bisa bo? El a bisa bo, el a yama bo tur soort di shouru, e e e e e e foutnan i e koi e manera di shouru di manehá, pero no ta shouru, ma enrikesé bo mes. P'esei e hues no ta komprendé Bai ora bo ora e wak bo maneho. mardugá bo ta kumpra pizza. Bai bo maneho vis i stinki. Ante hues ta bisa bo meresé e ontbinding, uno, i lokual ku bo a hasi, Bo no meresé un kompensashon tampoko. Bo ta inmoral. Ke men bo ta un hòmber inmoral i awoki pueblo es antes nan ta hende ta bisa e ladron di loto pero awo bo ta tin mag di yam'é ladron di loto ku sentensia di hues. Si e gusta bis'é bai korte. Bo bo ta kere ku bo ta ladron bai korte bai bisa hues. Hues ta wardando bo diesinku aña largu kaba pa bo bin demostrá ku bo no ta ladron. Ainda bo por bin ku e pruebanan. I p'esei bo haña un sentensia ku awor ta kuestioná si bo por keda parlamentario. Pa lei nan no por kita bo, pero pa moral, pa étika i pa rèspèt pa e pueblo aki, si mep ta respetá e komunidat i ta papia di integridat, ta wak integridat di tur otro, ku e sentensia ku Andy Cruz a haña den korte di promé instansia, E bai habri piso bèk. E tin ku habri, e tin ku bai traha na radio bèk òf e e bai print korant. Bo ta ora bo bai por ta ora si korant a sali, si tin un siman sin sali. Por ta ora bo por yuda hiba poko ink, pasobra papo no ta manda ink, ma pa print. Ke men por ta e debe e e e printer tambe, esei tambe por ta. Pero en todo kaso, ki Edmond a bisa? E No, e ta bai apelá no. E ta bai apelá? Ta masha, e tabata kort en krachtig. Sí, otro, otro hende tin boka grandi, pero mi wak kiko. Kaso ta wòrdu apelá den kaso di den kaso di Kaso ta wòrdu apelá den den kaso di schadevergoeding daño di Andy Cruz kontra Ernst en Young pa pa nan mal rapòrt hues a dikta na fabor di Ernst en Young. E kaso lo wòrdu apelá. Ya. No, hues no dikta na fabor di Ernst en Young, dat dikta kontra Andy. Kontra Andy. Anto So ta Andy kuminsá e kaso. Anto Sandra, Sandra. Sandra ku ta preparando pa su sirko. Ta bai bira wela by the way. Ah, si. No hay mal que por bien no venga. Anto el a pone plaka, wak? Ha! Sandra. Bo yuda bo, bo yuda bo ruman paga shen dies mil el. Bo pa bai yuda paga shen dies mil for. Paso el yuda bo saka check pa bo decha bo kabei, ku kumpra faha, pa sera kurpa, ku tur e koli. Awel, e, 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 e tres miyon ku full famia Cruz a soña di haña di Ernst Young a bira den un debe di shen dies mil. Ke men, Sandra prepara pa bo yuda paga ke plaka ku bo ta kobrando na na stichting fractie di MEPI nan. Ba yuda paga bo ruman o yuda paga pa e debe ku bo ruman haña den su mesa den pa motibu ku su dedenan ta largu. Pa motibu di mal maneho, pa motibu ku e ta un hòmber inmoral segun e huesnan òf e hues den e kaso aki Paso pa a motibu dikta. ku bo por laga para, bosnan a kere ku loto ta di boso. Esei ta loke bos a kere. Bosnan a kere bos ta bin i bos lo keda. Pero lubidá i bo wòrdu kitá ku un tremendo, pero tremendo contrato ku boso me a traha sera, pió ku Alcatraz, pero asina me, asina mes hues a habri e kandal, anto bo haya sero florin, sero florin ta loke bo bai kas kuné. I awoki demostrá boso por di ku bo tin diesdos, diestres aña ta bringa, Wel, ata bai e sentencia aki, ba blaf ayera y bai un mordí di biaha tambe for di un pitbull mesora. Pasobra e meu hues cu conoce bo foi tempo aya a atende y a dicta e sentencia. Imagina bo. Ke men, un ta un hues cu lo ba haya pa ba changue, no, e mel a handle e sa precies Paden i pafó di henter bo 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 kaso, ke men bo no tin ni chèns di tabla. Kòrda, kòrda pa gana. Anto asina e ta papia, mira kon e ta papia, bai gai grandi. Inosente no, esaki ta gai, tene aki, e gai aki, mi ta kere dia ku pastor Jairo no tei mas, e bo bira pastor di Santa Cruz, pa e bai prediká ariba altar. Esaki ta e santo ku bo Misa sa, ta bin abou. misa ta bin abou, mi ta bisa bo, ora ke para den Santana, tur defuntu sali bin Brasil. Tur defuntu nan. Parse ku parse ku Andy bisa mainta na radio, e radio chikito i ku ni ni su famia ta skucha, ku mester retirá e hues paso el a bin ku vengansa kontra Andy. E hues ta fout. E hues ta fout, Speed. No ta Andy ta fout. E hues ta un hòmber vengativo. El a bin ku vengansa. Andy ta un pan di Dios. El a, e no a hinka su dede den e pòchi suku. El a benta ful su kurpa den e pòchi suku. Hòrta tur loke por a hòrta. El a sali tur diabétiko. Diabétiko. Awor nan ke retirá e hues, pasobra e hues ta, ta fout. Hòm ta bisa bo esaki sí ta un famia Ba speshal. komprendé pasobra esei ta esei ta nan style. Mi semper ta bisa bo, e no, nan no a kom, e hues no a komprondé e defensa di Anthony Ruiz. Anto de p'esei el a dikta e sentensia ei. Speed bo por imagina bo si nan bai investiga esunnan djawo. Tambe tin. Tur e tur e ken Ami no esun ka sa. kumpra kosta na China. Maritza, Ken a ami kumpra no e por material? kaba di komprondé ku nos a taha promé ku nan a nombr'é komo minister pa paga Tino, Evelyn ora bo ta pone e hòmbernan. Bo ta laga pushi kuida piská, Pero si. raton kuida kesh. Atrobe, den su oficina tin un guy ta traha a vloer hopi placa di deporte. Nan ta coy usa placa, e ta dirigi placa di deporte den stichtingnan. Anto ora bo ta puntra bo mes ta kico ta pasando? El a pone tur su Nan a pone tur e loronan y nan nan pa nan pa dirigi nan y el a haci fiesta cu nan. Awor nan por ta nan tambe ta core cabey guy nan tambe tin problema. Pero bo ta corda ki e guy vrolijk a bisa no? E tin No ke tu bai. la, no tu la, pasobra mi tin hopi kos di papia. Si ami bai abou tur hende ta bai. I el a bai, na na kore manda bai biba leu, pero e e dia ei lo yega, kere mi. E dia ei lo yega. Ke men e e aki bo ta mira ora nan a nombra Andy Cruz, e esaki ta un responsabilidat hopi grandi di e lider Claro. politico. Paso Paso sa. abo sa, ma nan ta bisa na Ke bo na ta deal? na terminologia penal, Bo ta draag kennis di su historia. Bo sa kiko el a hasi, pero bo ta bai nombr'é tòg komo kandidato di obolista, parlamentario i despues fòrsa hasié ministro riba tevreden, fòrsa hasié i bosnan ta sa ku bo ta bai kore riesgo ku e kaso di loto ki ta bai salié malo. Pero bosnan a bai trae famia Cruz ku no, no, nan ta gana. Wèl, no solamente nan a pèrdè, nan a pèrdè pafis. Mahos, i awoki ta pone henter un nubia skur riba partido mep ku despues ku bo wak e uitspraak di Besaril i awo di Andy e ta mustra e ori ku datwerkelijk bosan tin un universidat di korupshon. i bosnan por lanta un departamento speshal pa uso di credit card. Mane ora bo bai banco, bo bisa nan bo ta traha pa mep, nan ta bisa bo no, bo no e credit card. Paso einan bo sa tin mala paga. Bo ta conoci pa malversa cu credit card. Ei bo ta echt mira un hende cu nunca ta tin, ora e haña di otro hende, e ta bai abusa. Y esei ta precies loke el a haci, abusa di fondo cu no ta di dje. Ami cu bo ta cumpra loto, haci loto un un fundacion stabil financieramente, Pa nan pone un shouro, un homber cu nunca su bida un traha, pone na cabes, anto spera cu e ta bay haci un bon trabou. Claro cu e no ta bay haci un bon trabou. Y awo aki despues di misa cuanto caso, awo un otro huez tambe ta bin cay aden y bis'é, masha bon cu nan a kita bo, bo merece wordo kita y bo no merece ningun compensacion. Ah, anto by the way, bo tin cu paga 109.260 florin y 14 cent. Esey bo a gana y awo aki. Nan ta yora e e e Edmond di kuma a kobra 10.000 dòler na loto. Unda? Ki dia? No di loto, hermano. Ami n traha pa loto. M'a traha pa Canadian Banknote di Canada. Nan a kontrata mi. Hopi aña pasá. Pasobra nan no ta konfia bo. Dikon nan buska un otro kompania? Pasobra bosnan a malversá. Bosnan hasi fiesta tempu di quality marketing. Bosnan kome full e I bolo. unda bo quality marketing ta awe? Unda ta? Tei, paso, En tei. paso bo ruman tei mas. Bo ruman ta e ministro, un tin loto mas pa bo hasi fiesta. Dikon tin quality marketing? Pasobra tur bo negoshinan a sera. No wak ki banda. Teri, boso tin ocho negoshi pa boso strika plaka fi loto. Imagina, hasta riba nomber di boso kerida mama di felis memoria. Kompania di konstrukshon. Kompania di konstrukshon. Bo, e bo sa di konsa, si mi pidi bo koy un haladó pa mi, bo ta koy un shòbel. Pasobra bo no sa ni kiko ta un shòbel Bo ku no un tene un haladó. martiu den bo man nunka. Anto bo sta den kompania di konstrukshon. Bo sta basha vloer na Santa Cruz, un ko, e gai kobra boso un suma, bo stan a pasa un resibo sinku bia mas. Ke me inkreibel kon bo sa bo ta hasi fiesta ku loto. Pero, tende, nan ta bisa. Dios ta bisti pijama, pero e no ta drumi. Me ayera mainta bo ta grita manera un porco politico y despues ba haya bo cos den ora di merdia ke men grita bay awor mi ke mira mi ke un reaccion di Evelyn ariba loke ta e caso di Andy. Mi ke sa si bo ta bay lag'é keda pasobra ta papia nan cu Lógicamente ta tin malversacion, p'esei bo wòrdu kitá, bo no meresé di hiba maneho den den loto pasobra bo a hasi desaster ku loto. I by the way, e ta un bèrgwensa, bo sa dikon awe Canadian Note Bank tin loto? Mi por bisa bo, pasobra ora ku e tabata na Aruba etcetera a aserká bankonan lokal pasobra loto Tabata casi, casi, casi bancarota. Si nan a gana loto e dianan ey, nan no tin placa pa paga. No tin placa pa paga. E ta Mike de Meza ahi. Anto, laga mi bisa bo, ba, pasobra nan kier a bende loto, pa un, pa busca un, un, un banco of con pa tum'é. Tur banco na Aruba a nenga. Dicon? Pasobra nan a mira cu e lugar aki, e lugar ta gewoon perdi. Loto ta perdi. Esey ta caminda cu Andy Dede Largo Cruz a hiba loto. Anto e ora e bahaya cu Canida Noord Bank t'esun cu a bin tuma over. Nan a tuma e responsabilidad, pone placa. Riesgo grandi. E riesgo cu nan a tuma y dun bon maneho awe, danki Dios, a pone cu loto ta caminda ke ta. Na e bon maneho cu tin awe. Pasobra si Andy a keda, ruman ta desastre. Wak kiko el a haci caba hoki? El a pone cu awor aki a ta come e e e un dje compania un dje stichting nan no tin placa, probablemente placa ta cabando. Asu. Asu. Sin placa pa paga trahador. Boso nan a fix e e e e e e placa di reunionnan di trahadornan. Tin ambtenaarnan eynan cu ta cobra na FFD y cobra na na nan salario sin bin trabou. Pero unda e 690 mil a bai cu a wordo redestina di e proyecto patras di Betico Croes compleho? E mes mi splica. E ta ser redestina pero no a menciona pakico. Ami ta puntra mi mes no Maritza cu e uitspraak aki cu ta un corte civil. Cu ta papia di mal. Pero cu hueznan ta papia di malversacion, mal maneho etc. E PG un por tuma e uitspraak ambtshalve de commissie onderzoek ainda paso. Strafrechtelijk nan no a persegui Andy, nan a detene, despues PG Pieters, como por arte de magia, a bisa, no, laga e caso civil, no ta sigui cu e caso strafrechtelijk. Cu e uitspraak aki, si nos ta tin un PG neutral, ambtshalve, e meun, e meun Maduro, Marcel Maduro cu Andy a bluff cu ta WhatsApp cune, e ta entrega keho via WhatsApp. Awoki Marcel Maduro bo manda un WhatsApp bo bis'é, hermano, bo kai ta hot. I bo ta birando verdachte. Paso huesnan a determiná i a konfirmá loke tur e otro huesnan a bisa den promé instansia, den apelashon. Segun mi un di nan a bai te medio kasatsi. Anto e hues a konfirm'é. Mi no, mi no sa na ki parti, pero tin un kaminda ke ta bisa. Bo sa ke el a bai un biaha korte kontra nos, pa e koki, no? Korekto. El a bai korte, pero kòrda Spinoza bai kue, hues ke men, si, pero e e kaso ta andando, nos tin ku warda. Awèl, ate aki. Ate, ata bo, ata bo uitspraak aki, hermano. I manera bo ta ei awor, bo no tin ministro, bo no tin plaka, bo su negoshonan tur ta kayendo den otro, korant un ta sali, radio niun hende ta skucha, ta Edmond meti ku traha pasobra hende por paga trahadó, ta unda bo tin saka shen 10,000 forin bo pag'é i pa bo bai sigui apelá. Ban wak awor ken ta pone plaka pa Andy. Pasobra, bon, òf si a resta di tur e proyektonan, e proyektonan fantasma ku bo a hasi den piloto, awor ki pobrecito Gerlin, pobrecita Gerlin Cruz a bin topa ku nan atrobe, A, C, S, sa, loke ora bo bai, ora nan bo bira verdacht, bo ta bai bira. E hues di mas malo ta bai bisa bo, bo no a siña bo les. Bo a perde bo trabou den investigashon na 2008. 2009 nan kita bo, persegui bo, 2010 kaso nan bai dilanti, nos ta na 2025. Atrobe bo ta hinká den fix pa stichting, manda plakinan, pone bo mes un koordinador ta tesorero, bo mes un koordinador ta direktor di otro stichting. Ruman, bo ta bo ta kuminda pa prizon. Bo ta ègt aktua kuminda pa hustisia. I esei hues ta bisa bo tambe, bo handelingnan no e ta krusa e liña di slordigheid. Un rato e por ta slordigheid, pero ora un slordigheid ta tuma lugá permanentemente i konstantemente ta korupshon e ta. Slordigheid ke men den bo purá bo a omití algu, bo a pasa riba dje, bo no a hasié korekto, pero esei bo ta dech'é. Pero ora ku konstant bo ta keda hasi slordigheidsfoutjes, no, e ora ta un korupshon e ta i esei ta lokual ku korte a Determiná tambe den e sentensia ku a kai ayera, 2 di yüli, riba Dia di Kòrsou, dia dia riba e dia di e dia di bandera na Kòrsou. Un fecha fásil pa kòrda. Fásil pa kòrda. Tur bo nietonan, bo yunan, tur ta kòrda ku riba Dia di Kòrsou atrobe a kondená nos tata pa motibu di malversashon i dede largo ku plaki hende. Ora bo hòrta bo mes un plaka di un hende rabia, pasobra di bo mes ta. Pero ora bo hòrta plaka di hende, hende ku sodó di nan frenta a traha pa bai kumpra loto, pa abo hasi wshit, enrikesé abo mes i bo famia. Anto woki hues a bisa Ernst Young a hasi korekto. Kisas el hasi fout di nos a duna bo sufisiente hor en wederhoor, anke nan manifitá bo bon kera bin. Hues a haña ku esei por a bai mihó, pero ora bo a kere ku bo ta bai monetisá esei pa bo haña tres miyon for di loto, for di El Señon, bo a pèrdè bo kaso i hues a bisa, as a matter of fact, abo tin ku paga shen shen 9260 florin ku dieskuater sèn na gastunan na banda di El Señon. Ke men henter e plaka ku mester paga Patrick Brown, abo tin ku pag'é na man ku pia. Kon bo tin pag'é nos no sa, pasobra bo no tin modo di muri manera bo t'ei. Pasobra ku bo ta ministro ma. Parlamentario ni hende ta wòri ku bo. Bo ta man'é tantu bal bo tei bo lagi tei. Pero awoki bo ta un kondenado. Ofisialmente nos por yama bo atrobe un biaha mas un kondenado. Hues a kondena bo. I bo ta un bèrgwensa pa politika, bo ta bèrgwensa pa mep, pero bo ta un bèrgwensa pa nos parlamento. Si bo ta tene honor na bo mes, awe tardi bo mester bai gobernador bis'é, Señor gobernador, Dor ku mi ta bai apelá mi kaso pa mi sigui bringa mi kaso, mi ta tuma mi retiro, anto ora ku mi keda kla mi ta bin. Paso bo tin hende den ku ta sospechoso, nan ta bringando nan kaso ainda, pero abo ta un kondenado, bo a haña kondena i esei ta, bo ke bo ta apel'é, bo ke no, pero bo ta kondená. Ke men laga nos ban mira ki ta pasa den e siguiente. E tin dos siman pa apelá of tres siman? Correcto, dos siman. Dos siman pa hasi Anthony Ruiz ta bai traha pro bono pa bo bai apelá e kaso kaminda ku hues a Su bisa. retiro pa malversá ta hustifiká op staande voet. Asina hues a. Sin un kaminda den e sentensia ta bisa ku ta tin. E ta bisa, De beslissing. De rechter in dit gerecht wijst de vorderingen af, veroordeelt Kroes in de kosten van de procedure tot op heden aan de zijde van Ernst Young begroot op een bedrag van 109.260 en 14, florin en 14 cents. Anto na final ta bisa kiko maina e ta. No, e hues. Ja, dit vonnis is gewezen door meester J. Rovers, rechter plaatsvervanger en is uitgesproken ter openbare terechtzitting van woensdag 2 juli in aanwezigheid van de griffier. Asina ta e e sentencia ta termina na final y asina tambe e saga di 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 Andy Cruz pa cada bia bisa ah mi den corte mi a apela mi Ernst and Young e. Awor bo tin cu cambia bo version. Awor bo tin cu cambia bo version pasobra bo version ta cuadra ma awor ki ora nan pone bo nomber a skibi Andy Cruz abou kondenado. Kondená pa malversashon. Mihó e kita e barba, e ta un bèrgwensa. No, ke betico no, e ta wara un estatua, e ta wara un estatua pa pone un estatua na Santa Cruz. Semper nan mester un betico, no, nan a kore ku Glamour, ta awor Andy ke hunga Glamour. Hunga Glamour. Bo falta hopi pa bo bira Glamour si ruman. Mañana bo ta landa e uitspraak ei, kanda ku ne zwaai den bo conferentie map. Juist, plak e riba bo frenta, pa bo no lubida. Asina mes. Pero shownan. Danki Maritza. Tende, tres ora we tardi e hotdog di Alex ta para dilanti di Bushiri Hotel ei. Ex Bushiri Hotel riba Edge Smith Boulevard. Tres or Alex Lambrinas ta yega awe pa bo saborea bo hotdog sabroso. E e Aruban hotdog. Hotdog sabroso. Ah, 747 7616. 747 7616. Hotdog claro ku ta pasa e pan banda banda. Pa bo sa, e tin e chili hot dog tambe. Wak bo saborea di bo sin problema aya na segun nos amigo Alex Lambrinus. Tende dia diesdos di juli, diesdos di juli, no e djasabra aki, e otro djasabra. Tambo! Bachata ku Tita, djasabra diesdos di juli. Na unda? Na Fan, na Fan, na final di Kaya Grandi. Na San Nicolas, na final di Kaya Grandi na San Nicolas. Na bo man robes ei, Unicorn na man drechi, otro banda bo ta fan, Sinkor pa Nuebor. Mike's Disco lo pone kuater ora di bachata so. Wak pa bo tei, wak pa bo bin saborea un koi kome, un koi bebe nan, pasa rato dushi ku bo bòke di serbes, kiko ku bo ke, bo biña i disfruta di e bachata pasobra bachata ta bai ronka. Bachata ku Tita! Bin conoce Tita na fan. Ya bo sa, nan ta warda bo. Tambe, entrada ta gratis, tene. Entrada ta gratis. No ta cobra pa entrada. Na Campeon nan tin champou pa bo. Pasa busca bo champou na Campeon. Bai busca bo filet di pargo y bo mochi di champou. Tur ta warda bo na Campeon Self Service. Bin busca di bo. No lubida. Tambe mi kier acorda bo riba loke ta e Cinco di juli, djasabra awo, djasabra awo. Mi kier recorda bo cu Julissa bo trece cu pa mi. Julissa mi ta wardando aki. Ma priminti bo un coi, bo di bo ta trece, bo yega ainda. Pero mi kier a bisa bo cu dia cinco di juli, Jesse Uribe, Guillermo Davila, awe ta tres, mañan cuatro, cinco ta djasabra, anto Amor y Despecho ta bay te ambiente di djasabra Na unda? Den Entertainment Center. Amor y Despecho. Cinco nuebe cuater dies cuater nobenta. Y nan a saca poco ticket general tambe. Bo bay na Niasca, bo ta haye of na Mis, dilanti corte. Tambe bo por haye bo carchi pa bo bay mira e concierto di Amor y Despecho. Guillermo Davila y tambe Guillermo Davila y tambe Jesse Uribe. Corda cu na botica di servicio ta caminda bo ta haya bo Oxi Plus. Corda bo bo presion, bo triglicerides, bo colesterol tur mester bou control. Y esey ta cu Oxi Plus, e pildo perfecto pa bo biba salud. Y tambe corda cu dia diesun di juli Ta bay tin un sorteo di un rifa di Club Kibrahacha. Gana premionan grandi. Sostené Club Kibrahacha pa mantené nos adulto mayor socialmente activo den nos comunidad. Pasa na Club Kibrahacha, pasa tambe na Paleis Oriental, Flora Market, Office Systems, Aska, Dauco, Luca Jewelers, Van Dorp na Dakota y na Noord, Botica San, Botica Santa Cruz, Seguros Herman y Gspis. Busca bo ticket pa bo sostené Club Kibrahacha cu su eventonan. Dòkter Patrick van der Linden tambe ta ei pa bo. Anto Dòkter Patrick van der Linden ta haci e cambionan cu tanto bo tabata desea na bo curpa. Si bo pecho ta colga, breast augmentation, breast, breast lift, abdominal plastic surgery, nan tin Leo y plan, tummy tuck, liposuction, tur esey ta parti di e servicio cu bo por haya dor di e profesional medico, cirugia plastico y reconstructivo. Dobel cachete, nan ta fixe pa bo si nechi nechi. Tambe, si bo tin orea di piercing, buraco grandi, nan ta sere nechi nechi pa bo. Tur esey ta parti di e trabou cu Dòkter Patrick van der Linden por haci pa bo. Tuma contacto cu nan 699 0499 pa un consulta. Terras Bar and Café, awe ta dia di karaoke! Ademas cu bo bin come algo dushi, come un platter, come un appetizer, nan tin e drinks pa bo y e karaoke tambe di nuebe or pa diesdos or. Karaoke, bin canta y pasa rato dushi aya na Terras Bar and Café. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Abo mes por kaba ku e muskita, bo mes por kaba ku e karpata, bo mes por kaba ku e kakalaka. No sintu konechi den un bòter, nos a splika bo kiko ta kiko i kla bo ta. Esei ta na Primito. Yama nos pa mak kualke informashon na 588 4000, ta e number di telefon. Kòrda tambe ku awor aki na Gloria bo mira bo pelikula. Pelikulanan nobo a sali, Jurassic World Rebirth, Tegendraads, bo ta haye de titulo na ingles tambe, ta na hulandes pero titulo na ingles, Grand Prix F1 tambe t'ey di dies or riba djadomingo dia seis di juli, dies or di mainta. E Grand Prix F1 dies or di mainta riba djadomingo. Superman Fan First Premiere Premiere ta di ta tambe ta dia ocho di juli shetor den IMAX. Ke men peliculanan nobo pa bo bay sinta gosa y mira aya na na Gloria. Pasa bishita nos y disfruta di e peliculanan cu nan tin. Y campeon cu tey pa bo, no lubida, campeon tey pa bo te cu tres or cu bo champou pa bo y bo filet di pargo. Anto na Gloria, cuando bon, nan tin e you, all you can eat breakfast dia seis di juli, shetor pa diesunor. Shetor pa diesunor. Esey ta e all you can eat djadomingo seis di juli, anto e horario di shetor pa diesunor, 65 florin. Bo ta come, manera ta bisa. E Charles meta hasa huevo pa bo. E meta hasa kahi huevo pa bo. Dozijn di huevo bo ke come. Charles Franken. Charles a prepara dozijn di huevo pa bo. Bo ta bisa con bo ke bo huevo. E. Bo ke duro, moli. Moli. Scramble, perico nan ta bisa na Venezuela, cu siboyo, cu pimenton, cu tomate. Ah, na Colombia. Huevo perico. Huevo perico. Awel, esei ta dia seis. Dia seis, djadomingo awo come bay gol aya na Gloria. Y pasa campeon te cu tres ora en pa bo, no lubida. Pero tende, em, djarason atardi, Prome Minister Mike Eman a ricibi e hoben Winston de Greef na su oficina. Winston, di apenas dieseis aña, a sali miho graduado di vwo cu dos dies, dos cifra dies, riba su lista, algun nuebe y ocho. Durante e encuentro, Prome Minister duna Winston un placa di reconocimento pa su dedicacion inmenso na su estudio. Tabata un momento special pa e hoben aki. Awe en berdad el a ta un momento cu ta duna bo hopi alegria den bo corazon pasobra nos inversion semper ta den nos hobennan, den nos muchanan y ora por mira con exitoso nan por ta, ora cu nan duna di nan parti tambe e dedicacion, e atencion na formacion y educacion e ta pone un ehempel bunita y esey den caso di Winston de Greef, mucha homber di dieseis aña, cu ta e miho graduado di Colegio Urbano. Den mi periodo anterior como Prome Minister mi a introduci e custumber. ku e mihó graduado di Colegio Urbano VBO ta invit'ele pa bin un rato pa hiba un kombersashon solamente pa e persona pero tambe pa e ehèmpel ku e ta pone i e stimulo ku e ta duna na otronan tambe pa aspirá éksito den edukashon. I tin hóbennan asina ku dedikashon manera Winston ku por sierto Tin tambe circunstancianan un poco dificil, un mama un poco malo y tur esaki naturalmente tin efecto riba bo estudio y tog bo ta logra di alcansa di ta e mihor studiante di vwo cu ta un estudio sigur hopi pisa. Anto ora ey mas motibo pa duna e merito y honor locual awe nos ta dun'e aki den despacho na Cocolishi. Esei ta Prome Minister Mike Eman papiando riba e hoben miho gradua di. Pero tempo nos tempo, tin dos tin pa ex, riba examen. Tempo nos tempo. Final. Di keda afgerond i tin so di tur e punto na tur a voldoende. A mi ta gamble bij 5.45, rond de af naar 5.5, bij 6. Rond de af 6. Asina kota bij dubbel afronding. Esaki nan ta tin, dos tin riba su rapport Pero, Algun negen i acht. Pero e guy ke dedica hopi tempo na su estudio. El a bisa tambe, el a dedica hopi tempo na su estudio. I el a mira e resultado. I e ta un, un, un spera, un guia i, i un inspiracion pa otro hobennan. E ke men su futuro ta hopi trubel. E no sa kiko ta bin pasa pa futuro pasobra e no sa si ta bin bek Aruba, e tin ku bai studia na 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 TNO, el a duna full un splikashon ki tur e ta bai hasi i esei sigur ta duna tòg e e e e hopi, e ta bisa mi mi futuro ta hopi trubel, mi no sa kiko ta pasa djawo pa sinku aña ku mi. TNO ta bai, Delft ta bai. Si. TU Delft. TU Delft. Si. Laga nos skuch'é kiko ta su plan. Hallo, ik ben eh, Winston de Greef, ik ben 16 jaar oud. Ik ben uitgenodigd door meneer Mike Eeman, die heeft voor mij een mooi cadeautje eh, geregeld. Om te erkennen dat ik ook ehm, dit schooljaar zo goed heb afgerond. Ik ga eerst naar Amerika, daar ga ik vijf weken lang een wiskundekamp doen. Nou, vier weken lang. Ik mis helaas de eerste week. En daarna ga ik door naar Nederland eh, om daar in TU Delft twee bachelors te gaan doen tegelijkertijd. Ik ga een bachelor wis technische wiskunde doen en een bachelor technische natuurkunde. Daarna ga ik mijn masters doen. Misschien ook dubbel, misschien maar één van de twee. En daarna weet ik het nog niet zeker. Ik weet dat wiskunde heel veel hele brede toepassingen hebben. Bij TU Delft ligt er ook een nadruk op modelleren. Um, dus misschien dat ik daar iets mee ga doen. Ja, ik, je, je moet hard, je, als je hard werkt, dan lukt het. Dat is gewoon, ik heb veel mijn best gedaan. Ik vind Aruba heel mooi. Ik weet, ik ga het heel erg missen. Ik zou het heel fijn vinden om na mijn studie in Aruba te kunnen wonen. Maar ja, de toekomst is troebel. Wat er over, wat mijn, hoe mijn leven over vijf jaar eruit ziet, dat weet ik echt niet. Maar ik zou het wel mooi vinden om hier te kunnen wonen. Masha masha pabien hermano. Mi ta spera bo yega ruman. Pasobra bo tin un. Bo tin bon kabes ke men sigui Gusta studio. Aruba, e ta pendiente wak si ta bin Aruba of no. Bek ora ke kaba ku su estudio. Kijk ta Double bachelor y despues ke hasi double master ke men. Wak fábrica ke ta bai kaba su estudio si, pasobra kijk e tin un kabes tremendo y e ta focus riba su estudio. Esei ta importante. Esei ta importante. Mientras tanto ayera tur hende ta pendiente. Dikon? Pasobra nan ke sa kiko ta pasando. Tin nombrashon di minister, no tin nombrashon di minister nobo, etcetera, kuantu ta e warda, etcetera. Awel, partido deliberando, partido ta deliberando ku e miembronan di e frakshon sa sinti ku tur kos ta kanando bon te den momentonan aki pa nombra un kandidato próksimamente. Den momentonan aki, as we speak, ta focus pa wak si por laga señor Rene Herdey bira e proximo minister, vakminister. Temporal. Temporal den riba riba lista. E ta un persona cu ta loyal na partido, e ta un hende cu hopi experiencia, etcetera. Y mientras tanto cu e tenan e ora ey pendiente Mike de Meza cu mester keda cla tambe cu su cosnan OM sa con lihe of con lihe di traha si of no pero si ta bon si ta bon mi ta ripiti den mester entrega tur cos caba na e departamento na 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 si bo a bin entrega un keho bo mester bo no a bin bamba ashi bo a bin cu tur e cosnan necesario evidencianan cu segun bo ta robes di Mike de Meza. Anto einan nos ta y mi ta spera cu cana lihé pa asina Mike de Meza defende su cos y ban spera cu lihé tambe si resulta cu no tin nada nan haya un carta tambe no despues di dos aña pero un carta un tiki mas lihé cu por caminda nan ta mustra cu e no tin nada e no comete un. crimen manera cu ta pint'e cu asi awo ki a ser un sospechoso y cu a kibra ful su carera como futuro minister. Y nos a comprende cu Baba Herdé ta e candidato awor aki cu tin di preferencia pa atende cu pa bira minister. Y el a pasa su screening ta cla caba. Te men bo no tin mucho dolor di cabeza. Y ora bo tin cu bay prepara pa bo haya un e ora ey un mandatario plenipotenciario cu lo bay asumi su responsabilidad na Hulanda. Nan a papia tambe di Malong, pero wak, tende, bo no por, bo no por hala tur hende for di ko. Bo mester, pa bo atende ku djaka, bo mester un djaka tambe. Anto e ora bo no por hala Un dia la bay Kòrsou. Un dia, no, la bay, la bay prome Sint Maarten, dat segun mi. E un dia kende ta ei, Otmar a bari mòp henter parlamento. Henter, hinka tur hende den su sako. Anto e ora bo mester un hende pa pone orde, no? Pasobra si bo no tin un ko, hera koali, e, e, e oposishon ta sera kabes baha gobièrnu mes. Nan ta, Korekto. nan ta hunga ko i pompa bo. Anto e ora ta p'esei Pero eigenlijk e problema ta ku Malon no a pasa screening dor di e bachi, no? Riba ki bachi? E bachi tin un problema ku e boton. Tin un boton. Si e boton i bura, ayo, tin un hende muri dilanti. E ora ei bo sa ken ta sinta bo dilanti e momento ei? E bula dal bo. Dal den bo frenta. M'a topa Malon na Kòrsou, m'a kombersá kuné tambe. I tambe ma mi a chance puntr'é. Bo hib'é na zus? No, no, no. Bo a bai na zus si? Nan ta kuid'é no, nan ta kuid'é, nan ta kuid'é. Pero abo bai na zus? M'a bai na zus, pero zus ta muchu druk pasobra tur rubiano a baha riba zus. Hesus si. I ora mi mester bai schuif i a banda. Zus na skina, no? Pasobra ora mi bai ta ku hamber mi ta bai. Klaro. Anto ora mi ta tin tempu mas e ora ei pa warda zus su rei largo kaba. Anto ora ami yega hambrá i mi ta kanda ku hende mas hambrá ku mi, ta kanda ku Benny Lee. Esei tin hamber shen shen por shen, henter dia, bintikuater ora ta kanda ku hamber. Kanda ku hamber, ta famia di Carmelo. E ta primo di Carmelo Rojas. Anto ora mi bai. Despertó el monstruo. Mi a sinti, mi a bai pariba abou seka un par di mucha muhé haitiano nasi na Kòrsou. Anto ora nan tin bon kuminda tambe, mi a saboreá bon. Mi a dal un kabritu stobá. Despues mi a bai Anochi m'a bai dos biaha na e, m'a bai, m'a yega bai Lamien, no? A wak riba Facebook, si. A wak, no? Anto e nan a dal saté ku Un topa batata. Ciro Kroon, e dia ta biba. E dia ta biba, no, mi a top'é. Despues m'a bai, paso mañana anochi. Ta lugá e derde van Ommeren esei. Paso mañana merdia m'a bai, m'a bai plaza, dia promé, paso dia dos tur lugá ta será. Dia, dia promé anochi m'a bai serka mi amigu Sha. Sha, ku tin e truck na Saliña. Oh, sa? Truck pa bai ya pasa. Awel, ora net pa bai di Lemia bai aden, e truck pa bai caminda, truck geel. Ma bai na ma saborea un sopi di marisco, brother, pero carga. Eh, eh. Ayer nos a manda dos sopi. Un, un sopi milagroso. Mañana, ayer nos a paga cuatro sopi, sopi dos cada un y dar un pan con lomito. Eh, eh. Ke men nos a come suficiente pa awe nos chill trankil aki na Aruba. Unico cos cu mi a bin cune fi Corsou cu mi no tabata kier di bin cune ta un tiki grip. Un tiki garganta, un tiki dolo. Bo a bin cu grip curasoleño. Curasoleño, nan ke men esey ta mas bravo. Pero nan ke men tin e e ke men coy di di Sahara, stof di Sahara, orayo ta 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 draai den nos aire. Awel por tanto esey pasobra garganta ta dolo, no hopi pero ta dolo. Pero mi ta trata di cuid'e mas cu por. Djawo pa dia diesdos e mester pa cuida. Claro. Pa despues mi bay pariba na fan. Si Bay nos amigo canta. paso canta no, scucha Mike Scucha. Disco, Mike Super Disco pone poco bachata ronca y aden nan se catita. Pero esey te ruman. Pero laga nos scucha con a bay cu e encuentronan. Entre Futuro cu avp. Tin, ayera e tin un coalitieberaad, no pa papia riba futuro minister, pero pa Determiná puntonan komun di atenshon, por ehèmpel tratamentu di presupuesto supletorio ku ta bai kuminsá mañan. Awe mainta ocho or kaba Minister Wendrick Cecilia tabata den Parlamento pa defendé e presupuesto di Tourist Product Enhancement Fund, TPEF, i awe mèrdia Minister Geoffrey Wever den Parlamento pa Papia y splica te con leu nos ta cu e asunto di Rijkswet. Y tambe nos a comprende cu e asunto di presupuesto binti binti sinku ta hayando su atencion prome y djey di kere siman e weekend siman cu ta bin nan lo atende pa nombra keda cla tambe pa nombra e minister nobo cu mester bay asumi e vacatura cu tabata pendiente for di dia 28 di maart caba binti binti sinku. Ku e gobièrnu a instalá te awe, nan a laga e lugá habrí, no a buska ningun kandidato pa yena e bashí, wardando Mike de Meza. I awor aki un dje kandidatonan, manera mi a bisa, ta Rene Baba Herdé. I mi a papia awe ku e prome minister i el a bisa mi ku e siman aki nan ta kabe atendé presupuesto. I den wikènt otro siman ku ta kuminsá nan lo keda kla ku e nombrashon di e mandatario nobo. Ke men ban wak kon kos ta bai pero laga nos skucha un rato kon a bai ku e reunionnan paden pasobra tur hende, bon tur hende no, prensa ku ta buska notisia 24 ora ku tin sufisiente personal, tin cameraman i reportero, pasobra awendia bo ta haña hendenan ku nan no tin, nan tin cameraman pero nan tin reportero, anto ora abo tin ku tene microfon pa nan etcetera etcetera, pero den nos kaso nos a manda dos crew, un dilanti un patras di Cocolishi, pasobra nos a bai pa changa, nos a bai pa haya e mandatarionan aki pa papia, anto den e kaso aki Ala de Lorbe manera un bon dominicano tabata Klabá sintá patras ta warda Dòwer sali i el a hay'é tambe p'e konta kon a bai ku e reunionnan òf e temanan ku nan atendé den e reunion ku tabata tin. Awe ta tin un reunion di koalitieberaad, dus nos a kombersá ku e fractieledennan, dus di tur e statenledennan ku ta sostené gobièrnu i einan nos a duna un Presentacion over di e ultimo desaroyonan te buisa ultimo shen dianan. Importante pa realisa berdad a presenta si, a duna informacion over di e situacion di Mike de Meza, pero esey no ta e topico di reunion. Tin un candidato si pendiente? Tampoco tabata e topico di reunion. E asunto di Mike de Meza ta un asunto di partido avp, ke men a duna dus den e coalicion informacion riba esey, pero e asunto di Mike de Meza ta wordo trata den of di nieuwe minister ta bin den partida di avp. Loke nos ta papia riba dje i ke ta importante pa realisá esei ta ku tin e sobretodo begroting ku tin ku wòrdu tratá djobièrnu awor. Anto dor ku tin asina poko tempu nos a haña oportunidat pa duna sèrto splikashonnan òf sèrto preguntanan awor asi. I mi ta kere un kos hopi importante pa realisá ta ku e situashon ku Partido mep a laga e pais den dje hopi difísil i dor di esei no tur informashon a yega i ta yegando Statenleden. Tin kosnan ku nos mes ta buskando ainda i Partido mep Tin mi bisa otro ku mal ehèmpel, pasobra nan ta hasi sierto preguntanan na gobièrnu awor aki nan siendo ku nan mes a krea sierto problemanan, nan mes a laga sierto kosnan, ya, bo por bisa sin atendé kuné. E ora ku bo ta hasi pregunta na gobièrnu over di konan ku bo mes a krea i laga. Esei ta un. Numero dos, nos tin henter e problema ku e parti di e kompanianan di utilidat. Un preokupashon hopi grandi serka nos miembronan di parlamento. Nan ta pidiendo informashon. Mi mes awor aki nan ku nos a logra di nombra. Otro personanan den e board di utilities, bo sa ta tin un persona nombrá dor di partido mep einan. Awor aki nan nos tin otro persona nombrá, anto dor di esei nos ta kuminsá haña informashonnan poko poko. I loke mi por bisa pueblo ta, por ehèmpel, ku nos ta purba di para i mitigá sierto risiko pa e komunidat. Bo sa ku un dado momento nan a krea dus e boardnan nobo i a disidí ku lo bin ku un ovo pa kada hende ku bin den e bestuur. Anto ku si akaso ku bin un gobièrnu nobo òf ku bin un pensamentu diferente pa loke ta trata e maneho di e kompanianan aki ku si lo bo pidi nan pa bandoná nan posishon ku lo bo tin ku paga nan un suma astronómiko di plaka. Un kos ku nunka ántes a pasa den historia di pais Aruba. Semper ta asina ei ku e funshonnan aki ta ta wòrdu nombrá dor di gobièrnu i semper tambe tur hende a respetá ku bo sa oke si mi wòrdu nombrá dor di un partido polítiko na momento ku e gobièrnu kambia mi ta Pone mi posishon na disposishon di gobièrnu. Awor akinan bo kere un situashon kaminda ku hende aki ta haña ku ta nan ta doño di e kompanianan, anto ku mester paga nan mion, miónes si bo pidi nan pa bai. Awor mi ta puntra mi mes si abo ta bisa pa drenta un kompania di utilidat di un pais pa sirbi bo pais, kon por ta posibel ku bo ke claim kandidat di sèn na momento ku bo no ta sirbiendo e pais, momento ku bo ta bai. Nos a mira asta ku tin hende ku tin kontraktnan òf ku ta den e board, Pero nan mes tambe tin kontrakt ku e kompania. Anto ora ku bista den di kishoná nos ta haña kontraktnan aki, nos no ta haña ku ta nesesario pa di sirkunstansianan aki. Nos mester hasi análisis mas profundo pa mira si ta bèrdat e kontraktnan ku bosnan a sera ta na bienestar di e kompania, ku nos ta para nan, nan ta manda kobra komo miónes na e kompanianan. I e nan ke regla di tal forma ku si akaso bo tin un di e kompanianan bisa yu di utilities, si un di e kompanianan ei bo para, bo saka un hende por ehèmpel for di e board, Of bo disidí para un kontrakt ku nan por no claim solamente na e kompania. Kende si e kompania lo bai fayit mes ku awor nan ta, nan ta nan ta keda ku e derecho bai kobr'el na utilities. Ke men e pueblo su awa tin ku subi, su koriente mester subi pasobra mester paga amigonan di Evelyn Wever Croes i e otro di e gangsternan, mester paga nan pa kosnan ku nan no a hasi i ni ta bai hasi tambe pa e pueblo. Pero di ke nos ta papiando precies den e bord? Mi no mi no ta menshoná nòmber di hendenan pasobra mi sa bèrdat mi no konosé nan tur nan nòmber. Mi sa si ku tur nan ta nombrá dor di e gobièrnu anterior, tur ta friends and family, miembro di partij raad etcetera. I loke mi ta hopi grave ta ku ora bo drenta tipo di kompanianan aki, kompanianan di utilidat di un kompani, di un pais, ta kompanianan netamente ku bo ta drenta pasobra bo ke kontribuí na bienestar di e komunidat. Bo no ta drenta den pa bo yena bo sako. I tin hopi preokupashon den parlamento riba esaki, nan ta eksigiendo sèrto informashon. Loke mi a bisa ta ku mi ke haña un kolekshon di informashon basá di un forma korekto promé pa mi duna informashon. Mi sin wak bo sa tur e estatutonan, tur e klausulanan ku tin den e kontraktnan pa mi no duna informashon i despues ku nan haña mas kos pa bin demandá pa nan pidi mas ainda. Ku mi nos ta bai zorgvuldig, pero fèkt ta si ku esaki ta kona ku nos ta bes ta konstatá na e momento akinan. Tin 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 por ehèmpel si mi wak AWSS mes, un kompania ku CFT a bati alarma, masha pisá mes nan ta bisa tende ki nan ke bai fia 250 mion florin i un ta kla pa kinan ke bai fia esèn. Ora ku nos a sinta komo gobièrnu nos a bisa nan tende shon nan bosnan bo sa pas op de plaats, ban poko poko, no ban gasta èkstra plaka, ban rustig, no bai a hasi kosnan bo sa sin ku bo ta papia ku e esun ku ta representá e doño di kompania. Pasobra doño di kompania ta pueblo, anto gobièrnu ta representá pueblo den e kompanianan aki. Nan no a tene kuenta ku esei, nan ta sigui kon, CFT a bati alarma i ora nos mester a aktua di un forma mas severo pa a prevení ku nan ta bai por ehèmpel fia 250 mion ku ta bai kai riba lomba di pueblo. AWSS ta lanta un aña pasá, nos a introducí un ley caminda cu bo ke ta cobra tur hende 20 dollar, pero nos ta yando eenmalig, no? Un bes pa aña ta poni den ley, bo mag di cobra un hende cu ta drenta pais 20 dollar. Awor aki nan ta cobrando tur hende cu bin 20 dollar, behalve un hende cu ta citizen di Aruba. Ley ta bisa cu bo no tin mag di cobra un studiante di Aruba cu a bay biba na Hulanda, cu si e ta biba menos cu ocho aña na Hulanda, bo no may cobr'é. Nan ta cobra nan, e ta manda bisa nan, bo tende ki bo sa bo ta Arubiano, Pero si bo ke bin bo pais, bo tin ku paga nos 20 dòler i despues nos ta manda e sèn bèk pa bo. Nan no tin niun base lei pa hasiel i AWSS no tin niun base legal tampoko pa disidí ken ta drenta Aruba òf laga drenta Aruba. Asina leu nos a bai ku awor ki asta tin departamentonan ku a bai ta hasi e bidding, bo mester traha in feite pa un grupo di hende pa nan por haña sèn i ora nan puntra ken ta esun ku ta responsabel, ken ta kontrolá e sèn, awor aki nan nos no tin un bista ni mes konta sèn ta drenta. Ke men. Pa bo sa kon kaótiko i kon bruhá e gobièrnu. Dus e plaka no tin destino? E plaka tin destino, pasobra e plaka tin ku bai pa AWS. E ta su destino. Pero kon e plaka ei ta wòrdu usá, ken ta wòrdu kobrá, ken ta wòrdu kobrá di mas òf di ménos, mi no por bisa bo ora kinan pasobra e koe ta gewoon lòs laga bai e ta. Pa loko nan ta hasiendo. Lo tin chens di tin investigashon anto? Bueno, tin investigashon tur dia pasobra nos ta purba, nos a purba gewoon hopi habrí di bisa tene shonnan duna nos un punto di bista, duna nos Un indikashon ku e kompania aki ta wòrdu manehá i nos no a informashon ei, dus na momento ku nos a hala e personanan a lo menos temporal fe di e posishonnan, nos a kuminsá pone otro hende ku a kuminsá ta duna nos sierto informashonnan. Pero lo mester bin investigashon di ya accountants i por ta hasta accountants forensiko lo mester wòrdu poni tambe mi ke men na disposishon di e kompanianan aki pa bini ku investigashon i lo mester bai pensa tambe bon no kon bo ta bai percura pa e tipo di cosnan aki no pasa mas den futuro. Pasobra nos ta pais desaroya, un pais cu hopi aña mi ke men ta trahando riba drecha e funcionamento di cierto entidadnan, anto ora bo mira e tipo di cosnan aki ta pasa sin escrupulo, cu cierto hendenan ta gewoon fix. Y mi a tende nan acusa, por ehempel mi mes, acusa otro hende di avp cu bo sta favorece famia. Tin hendenan cu ta parti di avp cu ta traha pa gobierno. Pasobra ora mep ta den gobierno ta hende mep ta traha pa gobierno. Pero bo no por crea sistemanan caminda cu bo ta abusa di Pueblo anto boso a kana bisa otro hende a laga nan famia traha. Boso ta konosí komo hendenan ku ta chika pueblo. Boso ta konosí ku ta friends and family so ta konta ora bosonan ta den gobièrnu. Anto awor aki nan tin kurashi di puntra ken ta den bestuur, ki ki kualifikashon nan tin. Paki boso no a puntra boso mes dia boso nan a pone boso primo ku tanta ku omo ku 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 miembro di partijraad? Ki kualifikashon nan ta tin? Mi no ta mira niun hende ku tin un un nivel di bisa accountant, un nivel di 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 hurista, di ingeniero. Unda nan ta? Unda hende nei ta mi ke mi den organisashonnan aki? E ta e ta gewoon tristo. Segemen Tom ta perteneciendo na RDA awor aki of ta suspendi? Anke contractueel tin un cierto palabracion riba esey, pero e ta conoci cu na e momento cu e ta parti di e organisacion, pero e no ta tin otro hende den funcion. No ta activo? E no ta activo na e momento aki. Por ultimo tin un fecha fiha si pa e asunto di Mike de Meza? Bueno, actually Minister Presidente a comunica cu Mike de Meza riba e situacion cu a bini e momento aki cu nos sur sa kico a tuma luga. I i e ora e partij partido mester sinta i yega na palabrashonnan kon ta kon ta kon ta sigui. Mi ta keda tratando pa realisá no ku e trabounan tur ta wòrdu hasi. Ke men no ta asina ei ku e trabou no ta wòrdu hasi. De mesa tin hopi konosementu riba e materia aki. De mesa ta duna nos tambe su su pensamentunan, su ideanan i esei tambe ta yuda nos pa hasi e trabou ainda mas mihó. E ta un eksperto riba e tereno aki, pero el a sòrgu tambe pa tin diferente personanan ku ta eksperto riba e tereno, ku tin konosementu di e materia, pa nan a wòrdu tambe aangetrokken i ku nan nos ta trahando. Ke men no ta asina ei ku trabou no ta tuma lugá. Trabou ta tuma lugá ku sosten di de mesa di un forma grandi i ku mester duna resultado mas rato ku propiedat i patro, kon ta bisa, patrimonio di pueblo ta wòrdu solamente protegí pero garantisa tambe nan kontinuidat i ku nan ta bai funshoná ainda mas optimal ku el a tuma lugá. Ulti loke a pasa ultimo aña mi ta, ya mi no ta un eksperto riba e tereno di di ingenieria. Pero ora mi papia ku ekspertonan, mi tambe konosé, nan ta bisa bo tende ki ta ocho aña pèrdí, ocho aña di boikòt, ocho aña di frustramentu di e funshonamentu di e kompanianan di gobièrnu ku e meta pa sirbi interes di sierto gruponan. I esei ta un kos ku ta bai ta bai para pasobra nos ta bai ta hopi habrí, hopi transparente riba loke ta tuma lugá. Hendenan ku ta bin trata wòrdu bon a pagá. Pa nan trabou i nan ta bai wòrdu tene responsabel tambe si nan ta kumpli ku nan trabou. Nos no ta bai hasi wega. Tur hende ku ta profeshonal mester kumpli i si esei no ta e kaso e tin konsekuensia. Esei pues ta señor Arthur Dowers, un rato papiando komo minister di Hustisia, pero tambe un rato komo e un di e kabesnan, di e lidernan di partido avp riba e situashon di Mike de Meza, e nombrashon di un otro kandidato, pero tambe riba e situashon na Utilities Aruba NV kaminda ta un desaster. Desaster. E den ta hole sèl tur dia. E hendenan ku a traha den gewoon a fix nan mes hende ku ta den board mi ke men e ley di good corporate governance bisa bo si bo ta den board di un kompania abo tin ku supervisa e kompania ke men abo hamas por hasi negoshi ku e kompania pasobra ta konflikto di interes bo no por ta den un rato bo ta den board un rato bo ta kliente bo ta bo ta un un proveedor di e meun kompania pasobra klaro den board abo ta bai instrui e e direktiva pa traha ku bo meun kompania E ta konflikto di interes. E tipo di bada bada ni ta tin na kantidat. I ora nan papia di binti dòler, e pregunta ta kuantu di e binti dòler ta yega AWSS? Pasobra einan e Speed ta haña un sèn, Patrick ta haña un sèn, ken ta haña un dòler, kua kompania, software, kompania di kòmpiuter. Ruman, e ta korupshon pero den dia kla. I niun hende sa kuantu plaka drenta ni ken a paga, ken a keda sin paga. Pero e kompania ta kobra si. Ke men awoki e direktor nobo, Iveron, ta bai ta buskando manera pa pa haña klaridat riba e situashon bruá ku nan a bin topa kuné einan na utilities. Lokual tambe mi ke ta sepa bo padilanti promé nos sigui mi bisiña. Papai, Cuchi Tilman, imagina bo. Homber ku traha resto su bida polis i a kontribuí i dor ku nan ta ámtenar, nan ta bisa bo bo ta haña un AZV plus, pasobra bo ta bo a traha pa gobièrnu. Lamentablemente awoki asta pa verband bo meti ku paga. AZV no ta kubri pa verband etcetera. Ke men, m'a manda e potrèt no. E e e Ta un un acto cu n'e momentonan a no prome un acto cu no e e ta birando si ta birando un situacion fastioso y bo ta mira cu bo ta bay botica y nan ta bisa bo aunke dokter ta receta bo cierto verband Nan ta bisa bo, bo mete ku paga. I i esei ta un un situashon fastioso, vooral ora ku no por. Ora ku no tin sèn pa paga verband. Ma paga tur tempu azv. Pa mi ta segurá pa ora mi mester di dje, nan ta bisa bo no, esaki si, esaki no, esaki no, esaki no. I e ta e ta kousa iritashon den komunidat. Pero tin un disgusto tambe. I esei tambe mi ta kere azv tin ku bai tira bista riba dje. Mi ke men ami ami tin wak ami tin puntra mi ke mi ke pa no bai skucha e kompanianan òf esnan ku bo stan tin kontrat kuné abounan. Drenta kana den e pashèntnan ku tin e bounan pegá. Skucha nan. Skucha nan paso por ta. Nan ta yuda boso pa skapa hopi plaka. Ami tin hende bou nan, amistad di mi, ku a bai pa hasi operashon di wowo, ainda nan ta pega e bou nan. Nan ni opera ainda. Azv, mi no sa si e den tin un negoshi den azv ku hendenan e bou nan sin ku nos amigu Edwin Jacobs ta na altura di dje. Mi no sa. Pero tin un problema. I e ta frustrante tambe si bo ta bai, bo ke bo ke bo wòrdu tratá i keda kla lihé. Pero bo ta yega, no tin ni afsprak, bo ta keda na nan merced di e dòkter, gastunan di hotèl ta keda, gastunan di kos ta keda. No no kere mi. Mi ta dis, mi ta vosiferando loke ta yamadanan ku ta drenta, mensahenan ku ta drenta. Pero mi ta kere bo stan tambe bo bai tene un bista, kaminda tin un porta trinta, kuarenta rumbianan e bounan, skucha nan. Busca gevoelens. Ya e palabra politico. Cu Na moda. Nos amigo Edwin Jacobs mester conoce. Pero Edwin bay bo mes. No laga esnan cu ta deal pa bo bay. Paso mi no sa si mi por confia nan. Mi no sa. Pero esey ta un. Pero e problema tambe cu mi kier atende riba dje ta e asunto di pampers of broekie. Pampers ta un marca pero mi no sa pa bo comprende kico mi ke men si. Juist. Pa bo comprende kico mi ke men. Pampers. Pampers un marca eigenlijk, pero pa bo sa kico mi ke men, broekie, con ku ke men. Martijn Trading tabata tin e contract, ok? Anto a bin awoki un contra, um, contract a caba, anto bo ta haya ofertanan nobo. Anto nos a comprende cu Visser Trading, Visser Trading a gana e bidding. Pero hermano, Nos tin un problema hopi hopi serio. Uno, servicio malísimo. Nan no tin den stock tin biaha. Personanan ku mester haya e bruki of e pampers kon ku bo yam'e pa bisti, nan no ta haye na ora. Vester Trading no tin den stock. Tampoco tin biaha nan ta naba e size ku nan kier. ku no ta klòp, anto abo tin ku tum'é pasobra bo ta na mersé di nan, pasobra azv ta pag'é i bo no tin plaka pa kubrié. I ta hopi hende grandi ta pasando den e kos aki. Un yamada na mi amigu Edwin Jacobs, skucha bo usuario, bo hendenan, skucha e pashèntnan, mi no ke yama nan pashènt, skucha e klientenan, komo ke. Kon mi por yam'é? Skucha e hendenan ku ta kai, ta resortá bou di seguro general médiko, mi amigo. Skucha nan. Nan ta kehando na Colombia i awor ke nan ta kehando tambe. Mas ku un biaha mi ta haya. No, VZT no por sali bisa ku no ta awor pasobra tin un container kai. No, mi tin un par di tempu kaba ta hayando keho Ariba e asuntu di pampers. Bosonan a haya contract, boso no por deliver. Martijn Trading, niun hende tabata scucha keho tempo ya. Cosa ta cana nechi. Te ora cu nan a perde e bidding y perde e contract, esta Martijn Trading. Awor Visser a haye, anto e servicio ta malo. No tin den stock, nan ta nabo di biaha size cu no ta esun di bo. Size otro size mas grandi kisas ku no ta keda bon. Tur esei ta konan ku ta pasando. Anto mi ta spera ku AZV tuma nota dje konan aki pasobra por ta e bos di e usuario no ta yega na AZV. Pero ora yega kinan nos tin e deber di vosiferá e dolor. Promé ke yega kinan ta pasobra e kos ya kaba ta bou fo'i di kontrol. Ora mi amigo ingeniero Edwin Jacobs tin algun tarea pa bai atendé. I please no laga hende ku ta sera deal atendé kuné. Bai abo mes bai skucha. Abo mes atendé. Òf mi tin ku manda tur e klientenan serka bo pa bo skucha for di nan. Pasobra tin biaha mi ta sinti ku por tin shap den mi shap por ta den azv. Dios pordona mi, pero mi ta sinti ku esei tin. Pasobra por ehèmpel na Colombia si bo ta laga hende bai nan keda un luna ebou bentá dos luna. Anto nan tratamentu no ta kana, anto e ora mi ta puntra pakiko nos ta paga un nos tin un kontrat ku dòkternan ayabou ku ta paga nos ta paga nan hopi plaka pa atendé nos pashèntnan i nan no tin ni sita tin biaha nan ta keda warda te ora nan haña un sita pa bai dòkter. E no ta bon. E ora mester wak e situashon ei pa evitá e tipo di konan aki. Bisa ku e kalidat tampoko no ta mes bon ku di Martijn Trading. No ta komprendé. Pashènt a kabi yama pa bisa ku e aparte ku e servisio Pero mi ta bai buska mi amigo Dixon Shea pa mi wak ki ta pasando nan na Visser Trading, pero e pueblo ta kehando ku constant ta out of stock of no tin e size ku mester. Y awoki un pashent ta bisa tambe y e calidad ta inferior na loke nan a custuma cune den pasado. Bon cos pa mi amigo Dick Sojay por tene na cuenta y vocifera esey tambe den e gerencia di Visser Trading. Na final boso a tey pa e pueblo y boso ta nos a custuma cu semper boso duna bon servicio, pero e caso specifico aki di e material pa maneha in in incone incone mi ta acorda e palabra awor bo ta bo ta busca e palabra awor i mahañe e ta incontinentie ora bo ta bo ta orina sin bo sa etcetera un grupo di hende mester bisti e e e broekinan aki i tin hende tine pa hopi tempo ke men nan por compara e material i e calidad. Nan ta sinti cu e calidad cu ta bendiendo awo ta inferior na loke nan a custuma cune. Bon cos pa VS Trading tene na cuenta den boso bestelling etcetera paso e pueblo ta ta reaccionando kehando i ora nan bin kinan ta paso nan tin un dolor. Anto nan ta bin expres'é na nos i nos ta expres'é den nan nòmber pa asina komunidat por atendé. Mester menshoná ku VC Trading ta tene promé kaba. Despues a bin Beding, Martijn Trading a gané, awo VC a gané atrobe. Ke men e konosé e e material, e e proceso, e sa kon ta hasié, ke men ta internamente, operacionalmente lo mester tin un problema ku no ta bezig ta atendiendo ku e demanda di e pashèntnan. Ke boso konosé e materia. Ta promé biaha boso tin e asuntu aki, ke men ku e pueblo ta bisa nan ta sinti ku e kalidat ta inferior, esei ke men ku boso mester evaluá pa kambia e marka òf e kalidat ku boso ta ofresiendo na e pashèntnan. A bira dos or mas dos minuut. Promé mi sigui mi ke manda awe un palabra di pabien na mi prima, mi acto prima eigenlijk, Christine. Awe cumpli cinco aña cu su negoshi Swift Distributors. Cinco aña di crecemento, di gratitud y di haci bon negoshi. Y ta yu di Jenny. Bo ta acorda Jenny? Jenny Tromp. Jerry Trump ta yu di Chas Trump, defunto Chas. Di tanta aura, na Bokurui nan, bandi Mobeti bai abou i, dilanti di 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 bandi Anti Hill, otro bandi kaminda ei. Anto einan ta mama di Cha di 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 Jenny, esaki ta su yu muhé, Christine, i nos ke manda pabien awe i sigui ku hopi mas éksito den e añanan nos dilanti. I ora ku tin selebrashon ku trit, e number Di telefon bo conoce. Bo por yama trankilamente. Bo conoce di mi, pero bo por yama via Patrick. Nos ta cana yega. Bo no tin di mi, pero bo por yama via Patrick. Sin invitacion nos ta yega, no worry. Ya bo sa. Manda e bon Rubiano. Pero mientras tanto tur hende ta pendiente pasobra nan ke sa kiko lider di partido me, pasobra nos a changa Cocolishi ayera. Ke men si nan saka kabes for dje Cocolishi di patras of di dilanti, nos a tei, pasobra nos tin suficiente hende pa atende ku kualke situacion. Pa bo sa, nos tin reportero pa parti aki den binticuatro ora Headlines Group. Awel, Mike Eman, nos a tom'é pafó, top'é pafó, nos a chang'é saliendo. Changa e Dowers patras y Mike Eman di dilanti. Asina me. Adelante, adelante. Awe nos a tene en berdad diferente rumornan, speculacionnan, pero e reunion realmente awe nochi tabata ta pa haci un evaluacion di e prome shen dianan di gobernacion. Nos ta bayendo parlamento tambe cu e presupuesto supletorio y esey ta un momento hopi crucial pa e gobierno pasobra bo ta wak bek riba e periodo cu nos a inicia e gobernacion aki. Logicamente E tema di colega de mesa a bini na mesa, den introduccion caba mi a duna henter e coalicion un update cu desde ayera a inicia e proceso pa mira con por busca un reemplazante, den contacto cu señor de Meza tambe a papia riba e diferente temanan cu a keda pendiente den e cartera aki cu ta hopi importante y e coalicion tambe a haña informashon awe di ku nos a yega na e punto aki i ku awor ta na partido avp pa produsí un kandidato. Pero no tin nòmber di kandidato ainda, si ta vakminister òf no ta vakminister, tur esei e partido tin ku bai disidí riba dje ainda. Awe nochi a informá si ku e proseso a inisiá i pero e ta naturalmente un proseso primeramente di partido avp pa produsí un kandidato. y pero tog a pone henter e coalicion na altura di esaki. Locual tog pa nos tabata importante awe pasobra nos ta yegando na e. shen dianan di gobernashon i a hasi un evaluashon di kiko tur tabata e desaroyonan durante e promé shen dianan i por sinti un animo tòg hopi grandi den e koalishon. Uno di e koperashon ta bayendo hopi bon, e komprendimentu entre e partidonan ta bon, e sosten tambe di e koalishon den parlamento pa ku e ministernan i tambe e kontakto di ministernan ku e miembronan di parlamento ta hopi importante i awe tambe a papia ariba e tema aki i a repasá un rato kiko ta e resultadonan di e promé shen dianan, a papia di e mehorá e poder di kompra ku kual a hasi un empuhe grandi ku e 250 florin ku a duna nos penshonadonan, trese pakete remedi bèk, redukshon ariba e gasolin i tambe nos a kompartí ku e koalishon awe nochi diferente di invershonnan ku nos ta bai presentá den Parlamento durante di e reunion di e reunion supletuario den kual tin oumentonan hopi importante pa lokual ta trata e sosten pa esnan di ménos rekurso, pa lokual ta trata e schooluitkering pa yuda mayornan ku tin difikultat ku ta riba bijstand pa paga skol pa nan muchanan. Ta bai tin un aumento considerabel pa esnan cu tin mester yudansa tambe cu material di scol tambe ta bai tin un aumento y pa mayornan cu tin mucha ta bai scol ta bai tin un aumento tambe di locual nos ta yama e school schoolkindertoeslag cu nos a introduci na 2011 cu semper a resulta di ta un apoyo hopi grandi y enorm bedrag pa locual ta trata un hende cu riba bijstand cu awor ta 450 florin lo worde aumenta na 600 florin. Tur ta bay tin impacto hopi hopi grandi di sosten pa esnan di menos recurso den nos pais. Nos a repasa tambe un lista di inversion nobo cu ta bay tin ainda na 2025 den cual tin scolnan importante manera Juliana School, Beatrice School, pero tambe tin renovacion di barionan manera De Vuist, Bushiri. Nos ta bai kuminsá tambe ku e konstrukshon, restaurashon di e edifisio di Bestuurskantoor na San Nicolas ku lo bira un MFA. Hopi aña San Nicolas a keda pendiente di su MFA i tin diferente otro invershonnan hopi importante ku ta bai wòrdu hasí den sentronan di siudat. Den barionan, den skolnan i esaki ta hasi ku e gobièrnu aki realmente a haña su ritmo pa trese e kambio i bòlta kos manera nos a primintí. Riba un enkuesta hasí riba nos plataforma digital di 24 ora nos a puntra usuarionan kennan ta kere lo por ta e posibel kandidato. A resultá ku Stephanie Sivengro tabata esun mas votá. Ta kere e ta un posibel kandidato pa bira minister? E no ta sorprende mi, e ta un politico hopi hopi popular, hoben cu den un corto tempo a haña hopi voto, dus pa nos cada bes cu bo mira cu tin apoyo asina pa candidatonan di partido avp, e ta mustra cu e escogencianan cu nos a haci di renovacion di e partido, e hendenan cu nos a pone den top di e partido tin un popularidad hopi grandi den nos comunidad. Esey pues ta Prome Ministro Mike Eman, pero tambe el a papia como lider di partido avp. Na final el a contesta Kevin, pero en bisa nada así. E ta popular, sí. Y berdad si bo wak bon, ta un proceso y un periodo di rehubenisashon ku partidonan politiko mester tin. Bo ta wak mep a paga un prijs karo den kampaña di elekshon dor di no rehubenesé. El a bai ku, segun mi, e promé kandidato nobo, si mi ta ekiboká, ta number diestres, ta Sharissa Arends. Tur e otronan ta ta e mesun hendenan. I si bo bin ke men un lista, bo ta bai e mesun resultado. I den esei Mike Eman a hasi un un kambio ku a tema históriko. Niun hende no verwagt. I i ta i tabata presis pa motibu di rankamento di siboyo den partijraad. Niun hende no ke move, niun hende no ke hala. E úniko ku ker a hala ta ta Mike de Meza. E ta number dos, no, ken ke dos? E di mi ta bai tres. No, pero si bo bai tres, Dowers ta rabia. Bon, pone mi na cuatro anto. Si, pero cuatro e ora e Mervin ke bai, pone mi cinco. Dado momento, Mike de Meza bai te number seis. Pasobra e ta bisa, e no ta wòri ku number. Pone mi unda ku ta, San Nicolas ta ku mi, pone mi 29 mi na modo di bisa. Pero, ta dor di e rankamento di siboyo pone preshon, anto e ora Mike e manda bisa, awel, ami ta sakrifiká mi posishon, ami ta bai 29, mi ta manda un hóben, Wendrick Cecilia, ka pa pa algo, un par di vo, kasi pa shen voto no a yega 5000 voto, imagina bo. Ke men Mike a mantene su votonan i Wendrick a haña hopi voto. Ke men esei a pone un kambio grandi i bo tin un Stephanie ku tambe a haña mil i piko voto. E ta menos ku shen voto menos ku Mike de Meza i por ehèmpel e tin mas voto ku Dowers. Pa bo tin un idea. Ke men einan bo ta mira un kambio ku a duna resultado. Awor mester pone den ehekushon. Un di pone nan, e bèrdat si ta, i esei mester keda kla un rato pa tur hende, e funshon den e momento aki di minister ta di Mike de Meza. I Mike de Meza ta konvensí ke ta bai sali viktorioso den e proseso ku ta kanando kontra dje. Ta e ta doño kurpa. E por papia pa su mes. Ami no sa kiko nan ta akus'é di dje. E ta shen por shento sigur ku no tin nada. Anto e ori loke ku e partido ta purbando pa hasi ta pa pone un hende ku bo por pone mientras tanto. E por dura tres luna, e por dura seis luna, e por dura un aña, e por dura dos aña tambe, si OM rèk e te na ekstremo. Anto un hende pa pinch hit un rato i ku despues por sali sin niun problema. Anto einan bo ta skucha e ori e nòmber di Rene Herdé pa pa temporalmente tempu ku nos ta mucha ku nos ta hunga beisbòl. Anto ora bo no hunga, nan ta bisa bo ta bai pa keinta banki. Ke men nan ta buskando yori un hende pa temporal, no un hende ku tin un ambishon politiko òf ke bai gana voto, no, paso e no ta politiko mas. I ta Mike de Meza su stul ta keda p'e un rato, Mike de Meza melo pon aloká su hendenan pa sigui ku su maneho i su plannan pa ku energia i medio ambiente etcetera, pero tambe pa infrastruktura i djeinan mira Kon ta kontinuá. Pero ta un desishon ku lo mester kai, mi ta kere siman aki òf den fin di siman, pasobra manera Speed a bisa, awe tin reunion di parlamento henter dia, mañan ta supletuario begroting, esei bo por expect ta bai di mainta te anochi, i tur kos ta mustra ori ku probablemente djasabra òf djadumingo lo tuma lugar un reunion di partijraad extraordinario pa partido avp tuma un posishon i disidí e ori nan ta bai links òf nan ta bai rechts. Atrobe tin diferente koriente, tin diferente hende, tin diferente opinion, pero e konseho si ta pa tuma un desishon pa kaba si, paso manera bo sali pará bo skucha Dowers papia mas trempan, mientras ku ainda no hasi kambio ta fiesta tin ku utilities, ku awa i ases, ku RDA, ku tur ke men mester bin un ministro pa Na modo di bisa, pone ordo y y y Grijp in. Y y mira kiko ti pasa, si ta bai links of ta bai rechts. Pero awor ki bo por keda, bo por keda den neutral mas, manera ke ta bayendo awor aki. Tin dos or mas 12 minuut. Mientras tanto, na Aruba e compania di auto, den e caso aki Electric Mobility Solutions, tei ke pueblo. Anto bo sa kiko ta e diferencia ku mi ta mira? Bo ta haya por ehempel autonan, so nan por importa e autonan aki Volkswagen electrico, ok, ku prome ku Electric Mobility Solutions a habri, nan ta bende autonan aki como ochenta y pico mil florin. Ok, anto awoki ku kompetensia a bin kuné, e outo ta kosta den 65.000 florin. Ke men, entre 10 ku 15.000 florin, anto outo nobo no, mesun outo, anto 15, ke men, ku otro palabra, tin kompanianan na Aruba ku ora nan ta nan so ku e marka, nan ta rip off hende. Dikon esaki ta bendé na e prijs ei? 15.000 lo mas barata ku bo, i abo ke bo sa bo ta, i abo diripente en ke bende e outo mas. Pero Electric Mobility Solutions a habri y tambe cu un garashi completo dedica na autonan electrico. Awe mi tabata eynan y mi a combersa cu entre otro e director tambe dje compania completo cu ta Kenneth Wever y a conta un tiki mas ariba e compania nobo aki. E edificio aki nos ta inaugurando awe, bendiendo Aruba, mane Speed a cabi bisa, poco solucionnan electrico pa nos comunidad. Nos tin actualmente cerca nos, mayoria di nan ta Volkswagen, pero tambe nos tin Honda y nos ta bay tin den corto tempo hasta marcanan Europeo cerca nos, tur electrico, cien por ciento electrico. Den e edificio aki nos ta bay tin gerentenan nobo trahando cerca nos. Pueblo ta invitá, esaki ta nèt un tiki pa nòrt pa bou den e kaminda na banda, banda di Oltocar. Mane bo lora sali eigenlijk di di Arendstraat bin aden, bo ta topa ku e edifisio. E ta één richting, dus bo ta topa ku e edifisio. Anto un bia mas, mane semper invitando Aruba pasa wak nan. Aktualmente nos tin nuebe of ta dies Volkswagen a yega, modelonan Unex, ID kuatro, anyhow diferente di e modelonan di Volkswagen. Prijsnan kompará ku lokual Volkswagen ta ta wòrdu bendí na Aruba hopi mas hopi mas abou pa e kartera. Esei ta Kenneth Wever, director dje compania. Mientras tanto nos a conversa tambe cu Ghislaine Geerman, kende ta general manager di e compania y e ta persona cu bo ta bay topa na momento cu bo yega pa cumpra bo auto Volkswagen electrico, cu awor aki ta obtenibel na Electric Mobility Solutions. Nos tin un variashon di marka i modelo pa ofresé komunidat di Aruba, 100% eléktriko. Manera ku direktor a menshoná, nos tin e Volkswagen ID kuater, ID seis, ID Unix, nos tin e famoso Changan Avatar, e marka Honda ENP uno, ENP dos. Tambe pronto nos lo risibí Audi Q4 e-tron i tambe Tesla Y, pa menshoná algun. E ta importante pa nos tambe komo kompania Electric Mobility Solutions Ofresé kalidat, pero tambe nos ta wòrdu respaldá ku e garantia i tambe un garage kompleto pa duna servisio di mantenshon na bo outo pa mantené siguramente e durabilidat di esaki. Nos tin un showroom unda ku nos tin un vitrina, bo por yam'é un akuarium, unda ku bo mes por mira e inspekshon di bo outo. E ta importante pa bo duna servisio di mantenshon na bo EV. Bo a bisa manera ku Speed a menshoná, e parti gasolin, diesel ta mas un servisio grandi pa e outo, pero eléktriko ta mas un inspekshon nos ta yam'el. Kada 7000 kilometer ta un konseho Pa duna servisio na bo auto, hasi e inspekshon komo debe ser pa mantené durabilidat. Nos tin un garash kompleto ku mekánikonan spesialisá den vehíkulonan eléktriko. Nos ta e úniko na Aruba ku tin un laboratorio di EV. Ku esaki mi ta mi ta referí ku bo ta trese bo auto akinan, nos ta hasi un inspekshon i huntu ku e mekániko bo por risibí bo rapòrt di bo bateria pa si bo tin ku adaptá un sèl òf un module bo ta hasi esaki akinan huntu serka nos. E por ta nos markanan di auto mes, pero kualkier otro marka di auto na Aruba. Asina bo tin un bista ku bo por yega trankil den Franklinstraat. E ta keda net parti patras di All to Car, patras di e CMB ku tin bani All to Car i nan su tras i nan e showroom ta i mesora Ghislaine Geerman komo general manager ta kla pa atende bo ku e servisio di kompra di bo auto electric i nan tin mas ta bini nan tin Honda electric. Nan ta biniendo ku Tesla, Audi, tur nobo nobo sero kilometer eléktriko. Nan ta yegando Aruba i abo tambe por haya di bo. Mientras tanto shownan nos ta mira ku den e matutino awe mainta por ehèmpel ta mira ku Evelyn Wever Croes sa esaki no esaki ta esaki ta publikashonnan pa kabritonan ku ta bai siegamente tras di Evelyn Wever Croes. Ta pone minister Gerlin Croes ta gaña trobe. Ha, bo sa ken ta gaña? Tu sa ku bo ta gaña? Bo sa ken ta gañadó di Aruba? Evelyn Wever Croes. Anto e ke yama otro pa gañadó. Renobashon Aruba Huis tin tres aña andando kaba. Señora, laga mi bisa bo algo, no? Bosonan no a pone plaka sufisiente pa renoba Aruba Huis. Pasobra si no den tres aña, E mester por ta kla. Bo mester keda kla. Boso no a pone suficiente placa. Pero no a cuminsa tampoco, no ta berdad. Lugar ta cera. A nos a bay. Spita tin nan na Hulanda. Tres aña lugar tin cera shon. Nan mester a sali den riba di schemel. Y den tres aña ney boso keda cla. Te cu adi me a bay awo. Y ainda luka awo ta bay wordo decha. Dicon? Pasobra awo a pone suficiente placa. Boso pone suficiente placa pa drecha Aruba Huis. Awo a pone suficiente placa. A pasea di ministerraad. Durante cu nos tabata na Hulanda, minister Helene Croes tabata tuma contacto cu su colega Geoffrey Wever y prome minister Mike Eman. Mi a bisa bo con el a bay. Anto pasobra mi ta tey. Anto e ora ey Mike Eman tabata na cas malo y ainda nan a manda e documento, Geoffrey Wever a firme etc. Den ministerraad. Djay nan hib'é na Mike Eman na su cas. Den su madre que ta malo na cas, el a firmé, acordé tur cos y asina nan a manda e e carta pa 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 Gerlin, pasobra nan a pone mas placa, pasobra e placa boso a pone suficiente, boso a papia di surplus, boso a castiga e pueblo, boso a bin cu baby on the grens, boso a bin cu yen di co corta den remedi di nos pueblo, cinco miyon pa luna. Anto ainda bo stan ta bin hunga wega cu e e e e proyecto di tres aña ta andando. Den tres aña bo no por a keda cla. Bo no por a keda cla. Ora cu ta trata pa bo tata su bufete, si bo ta keda cla cune den un luna. Pero esun di, esun pa drecha. Aruba Huis un renobacion ke kone, pasobra loke kaminda ta trahando awor aki ta un lugar malo y mahos pa un oficina diplomatico traha den. Cu hasta e bishitantenan ta keda babuca di mira den kico Aruba Huis su personal cu ta hendenan balente ta trahando aden. Anto e ora ei bo ta bin bisa bo cu renobacion Aruba Huis tin tres aña andando caba pero den tres aña bo no a logr'e. Gobierno aki a sinta Nan a pone plaka sufisiente den ministerraad nan atendé i durante ku Gerlin tabata e bou el a pusha p'e tambe. Nan a firm'é pasobra e promé! Ey, skucha, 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 laga ami bisa bo. Promé email ku a drenta di Aruba Huis for di e direktora, skucha bon Evelyn, Evelyn, e mesun, e mesun Jocelyn ku abo ta sinta hunga ròl hasi politik, pone potrèt di dje, pone Pone sita ku bo den reunion. Awel, e mesun Jocelyn Cruz, ku ta hasiendo un bon trabou by the way, e mesun Jocelyn Cruz ei, prome email ku el a manda pa Gelin tabata pa drecha of muda for dje kaminda ku e ta. Pa drecha lo bai ki dia. Prome email! Ke men e yama puntra nada otro ku su prome email ku a drenta na momento ku gobièrnu huramentá. Prome di trabou, prome email ku a drenta tabata di e direktora Jocelyn Cruz tokante e situashon ku nan ta trahando aden i Aruba Huis ku ainda no por wòrdu renobá. Anto abo ta bin para bo blòf, no den tres aña e proseso, den tres aña bo no logra nada pa drecha pa renobá Aruba Huis. Ay señora, bai na bana awa. Anto e ora ei mester a pone mas plaka. A pone mas placa y awo e ta bay wordo drecha completamente nechi y cada sala tambe lo wordo nombra ya ki Plaza Padu segun mi tin tin no oficina cu ta nan duna nomber na dos y awo aki nan ta bay duna nomber na mas oficinanan segun mi un di nan aparentemente nan tin pensa di pone como nomber di Henny Eman tambe un dje un dje oficinanan un dje areanan di e Aruba Huis pues. Esei ta e situashon. Pero mañan nos tin papia riba otro konan tambe pasobra mi tin mañan Mike manda papia riba surplus. Anto mi ta bay konta bo mesora kiko e minister di finansas di Kòrsou a logra na Hulanda. Mañan mi ta bay bisa bo. Ora mi kai papia esun di surplus mañan di Mike manda. Pasobra ya nos tin bintidos minuut pasa di dos or ta ora ku bo stan tin ku bay sosega tira un deutje riba boso kama. Kaminda bo ta sigui nos tur kaminda. I by the way, mi kier a gradisí pueblo di Kòrsou, nos rumannan ku unda ku nos yega Patrick, nan ta nan tin un apresio pa e notisiero. Nan tin un apresio pa e notisiero, nan tin un apresio pa nos pa bintikuater ora, etcetera. Nan follow nos tur dia i pa nos, nos ta orguyoso. Ken ku nos topa, si no ta politikonan, ta mandatario, ta ta e pueblo di Kòrsou, hendenan grandi tambe. Nan mes ta aserká bo i nan ta bisa bo ku boso ta hasi un bon trabou, nos ta vòlg boso tur dia. Si nos no vòlg boso durante dia, mèrdia, na kas nos ta pone pa nos sinta mira e notisiero, pa nos gosa, pa nos hari un tiki i keda bon informá. I e ta sinta, e ta yena bo ku satisfakshon na momento ku bo ta yega na Kòrsou, anto bo ta wòrdu risibí asina bon, asina asina stimá. Y nan ta volg bo tur dia riba loke ta e noticiero y nan ta mira boso bay poco poco pasobra boso hopi skerpi. Esei ta bisa bos, bisa nos. Pero mientras tanto, 24 ora di fiesta tene. Awe ta dia di Happy Birthday a nos colega Maria Berry a cumpli un aña mas di bida y nos ta felicit'e awe riba su fecha natal dese'e hopi aña mas di bida y specialmente Salud. Maria Berry. Mas Maria masha bien. Berry amo awe BMW lo toca na San Nicolas. Por laga. Su casá lo pone ambiente y su yu tambe lo pone ambiente hunto ke fiesta. Ya besa nos unda e fiesta ta Maria pa nos yega tambe. E wou si ku dos or mas bintitres minuut nos yama bo danki pa bo sintonia y nos ta invita bo pa mañan merdia n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Mañan tin like and share. Ta di ke nos tin loto mañan pa like and share. Nos tin bingo Aruba pa like and share. Nos tin Ticketnan, si Jolisa yega den e. Ticketnan di Amor y Despecho tambe pa bosnan. Nos ta bay tin e cerbes Balashi pa bosnan. Nos ta bay tin festival, Buscuchi Festival pa boso. Nos ta bay tin tambe e Chubi tambe pa boso, ke men un ko completo. Mañana tin hopi premio kinan pa boso. Por ta ainda bo bay un par di premio mas, bo no sa nunca, pero Pa bo sa ku nos tin hopi koba boso, boso no pèrdè nos notisiero mañan pasobra mañan ta dia di like and share ku premio pa nos sera e siman. contento hunto cu e pueblo. Danki pa tei hunto cu nos. Te mañan, si Dios ke. E crispy nuggets a yega kini kini. Coffee kini kini. E crispy nuggets a yega na Santa Cruz tambe. Confirma, Kini Kini Santa Cruz, Crispy Chicken a yega Taco Bell Palm Beach. Taco Bell su Crispy Chicken Nuggets, obtenibel awor na tur Taco Bell rond di Aruba. Spread the word y live mas! Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Viaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur cu si cu mi ta recomenda OxyPlus. Mi ta recomenda OxyPlus pa cualkier clientenan cu no a us'e ainda. Mi ta recomenda OxyPlus pa tur cos, na grandi y chikito. Si mi ta recomenda OxyPlus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta na mi animo, stamina pa traha, hasta baha caya den mi man. Tin pashentnan ku no usa ku no ta sinti algu bini pasobra e Oxyplus ta un pildo ku ta traha hopi bon esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxyplus porque mi ta sinti contento y orguyoso ke el a bin un cos organico. Bebiendo Oxyplus mi ta sinti mi hopi duro y ku forsa. Tur hende ku no a us'el ainda Cumpr'é, us'é pa nan tambe bira mesco cu mi. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ri mainta te cu sincor di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden.